so no. Wa catch them Mrs. Why na we choose no? Debo Georgie. Me yere. Which you so yere. Me yere. Okay. So baby I will be our tay. Koso ana ye side check. Emma Bema no awudi na chie no. Na asemba obechu se na yere. Na ho na abehunu sampa. Na wo ye side check, unye main check. Enti yenko ena no obi ka kire o de si ye. Ya fra woni ye di nkomo e wase ye ho. Se de asem ni nyina se ko ye no, ya ye krado woni ye tie wo. Akoma FM. Mama mpacho mi dase. Asem ni na no. Ni se. Na me okumasi mi ye djuma, mi tatu kwan pa. Ba kumasi de I say me ni citizen or say me betena or say my hand down or na de de. Ba we ni citizen we kumasi. Debi. Ba mi obabi aye meet me ba me bada ho. Ho me site ba ko bia me ye e wo Kenya se ho. Na ye citizen we Accra. Okay. Nti ho na mete. Nti ewo ma na me yere o se ma che wo Akoma FM. Nti o pese obesra me. Ana oba mi nchen ho. Oba mi nchen ho obedi be 2 months to 3 months bi o mi nchen ho. Me ko eduma me ba na ye ni abre pa. Enti ojasu seriousness. Enti sa ase on de na edi nkomo ha de ye di asem. Ti ba bi edi asem bi ani bre ho. Ti me hu the seriousness. Nti se me yere ho se me ko eduma ba. Me ba tu ma amna e o fio. Me ba no oko. Nti me bisa me yere se na danfo no na o san. Ya oko. Akoma FM. Ko didwa. Nti ya nti na ya oba ni nche o fio no. Sana me yere be koe. Me yere be koe no. E o mo a mi tu kwan ba na me hu no. Na me so ni Akoma FM. Mi ofie nti ya ombra. Ana o se yo na me koe. Me koe no ade asan wa ambasa na me de me dai ti me nim so oba. E botwo ana do 12 kra try. Sana me hu so obi abie epunu no. Obi aba. Na msa wani Akoma FM. Amsa ana do samre de we de na otimi nanti furu fie ba. Na so obetimi aba. Amsa okay. Oh na say den ye start efa adamfo say ti say betwimpra. Oh na free. Nti menene ye twimpra. Meteo. Abadru baby. Me konkran. Me pacho eye radio. Nti wujaya emu ya hye kakra. Nti fa ma asam ne ntoato so te sane a woni wo yankofo Akoma FM. Nti emini mi ba kumasi bia me mane ya wese maba no aba mi nchen site ho. Nti last time be me kokuma Accra ko eduma. Meti say me o site ho meti say no aba so aba Accra. Akoma FM. Wa ba nkran o sign. And also say me ye eduma nkran na me sign me sumi nkran. And also me wan mi nkyere no mbra. And am kyere no. Me kyere na ana me kwhia no wala pass. Na me di ni ba site ho nti site ho no ho nye. Nti me bisa nso obokọ so de obetimi ada na me say ho nye nti. Akoma FM. Eso bi ho. Na me so ndie won koda ho. Na di chi a. Ha sana wako. Oyire nso won kran ho ya. Nti oda ho ma di chi ansa na okoe no be 2 days 3 days. Akoma FM. Site na me yiri frame say ma bra aba ni nche o kasua. Namsa wa ba ni nche o kasua san. Asante and Kosiri, and you bring the and Kosiri. This Akoma
Akoma dance your yet media na Akoma oh, I thought I want Nekwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. Your baby, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, eh, the mob, I sound zero. Your baby, you saw homepage, my I got can no one, the man warring your. Dema waren woba na no son kabako obeka do ebe dema waren de ya na akwa something which is there no no aha enu ti bomodia na kame wona brother seri pastor Julius atumi aka no ena ye benada utie Maa Akos Akoma Mu Nsem enti bomodia na twi wadwane na transo na awia Akoma Mu Nsem dwumade no ye mfamra wo na obete nsem podan what nsem akase dia na Akoma Mu Nsem dwumade so wo Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 FM ewo YouTube and Facebook Akoma 87.9 FM Akoma and YouTube no na wa subscribe your page no sebe ya breso ya ubenya notification no na so Facebook no so abomodia na wa like your page no na wa comment na wa share de amaye bomodia na share Francis Wager ye abena jena hega bema sechi bia mo necessary samisro nipa mo ma Joyce mo na mo share de amaye na wiai onua TV edemu live ya wo behwe bi papa bi TV Odo TV Star TV Kings TV wo behwe bi so ho na channel so bo 7 p.m. OIC TV or multi TV this will repeat 7 p.m. OIC TV our multi TV this will repeat 10 a.m. Yani yankasi yediem onua TV one so repeating 10 p.m. 10 p.m. na onua TV repeating ti wo mix abet me ahwebi ho na bibia aye kama de amount na enwekwa wodopi na aso yasne first story chane so say piwak natural and afa grow fine wo mo aso yasne first story me din de Maa Akos yenko na yene Mary enkodi enkomo anra akua obeba ye update no na yehunu enra Akoma FM esi ye de kosi ye kama ni si ye na fe ye tiefo a ye be behind the scene but TV no was Facebook and YouTube for no benya hwe ye radio for no so enra akua my update Marco enra what's na adwam na abna a okoje na damfu kunu na yetena so na ye de wo de ba na chese wo de asem na so aye yetena so no asumdua ba one ne yere ntem one ne mparantem na chekudie wagina se bema ose wakofa aba oye ne ho hwe nye ntafo no obehwe wo wagina wani ene wabedwafo nyina anim ene ka asasem no at once na wuji 200 cedis ede ma ne se enne oba na ko hospital ampaso otuni botom eyi de bae nti yetiefo ya hwefo ba bia ye kama ni kosi ye no no nti se ye hwe kopem se ye ntafo no ebepie na ye de omo aba abechirem ana fe so eka ne sister bo enna kakra won hwe no no esika ne sister ya ediama no akwa hospital no ye so omo check say 500 waje ato o si week we ya no o de beba ni waje ato Akoma FM nti me da se akwa tie nyina jo nti atie for na de ekosi ye enrade no ye bekoso ama update ewo program bia ye beye se be ya behunu ba bia edru Mary mama yamo ha ye no awiai bacho awiai de boko na nye boko sa asem wo problem na me de ba betu manim se de be am beboa me ma solve okay me bacho me ni abrantie bi etna se kakra friend Fred dodo na friend bona o wa akra me sister na introduce boy ne chere me nti me ne boy ne tna be ye kasa afon so be 3 months na me nko no no enim ye ho physical nti do be no ka chem se Mary se oba me yehu ye ho sanse me pese be kasa afon so a e be do be hu ye ho ne ye ni ngi ye ho empa me de o se yoyo
me ko wa ma me case ka me bobosia na me wotachiman na me bobosia de ko akra me kokodru ye me ko di 4 days na 4 days na me kokodru ye no so okwa adwuma ba bia odi me ene anwum obeba bedu obedi me yeda nyane a odi me ansana na homa che obedi me ansana wa kwa adwuma waya dai odi me me ko ho nyina na odi me tambia o me nchen a na odi me ai mama 4 days mpa try mama be ma na fa nyagro da bi wan fa me nyagro kra 7.9 FM tutumrika on so de ade dis year start here no enye easy one studio ha say enye easy dia wo bate e ewrade a eja wajo enu ti bra Facebook live Akoma 87.9 FM Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM baby awo bi aka ho na bra so sesia to asoma me na mama before se meko no ka che me se wagi loan bi na every week bia otua 500 cedis eja oba o pen mpena na all power ye o wa humo bro me fa ne so because o so ni scanty o kwa adwuma 10 cedis no ya to ho amame akra Akoma ebo ono ma me ka banku ni matwi meko ro me nya nche nam kra mfa ni but na me dwen se because se mre pa be den a ebeba nti me di 4 days na me ba no boy ne maame 20 cedis na ensome obi a mi fra akra eba besna ko tachiman mama me 20 cedis ba me so man ka hwe na me ji iska no nti na atokwa me fa so a me nya card akọ krum nti me take ma me ko circle na me frɛ madam fo bi na madam fo no e ma me 80 cedis e na me de koe me kodru eso boy ne ga che me so no kro ne ba bia wo but o man tena ba na busuafo se o mpene mo mo ware no oni me o kan sa me che me nti o me de o be ware me na me se mate nti me free honum kokodru me krom tachima ya me wo honum me free boy anu onfa nti one day me wo na different number free me na ye oba na o sister Mary woni ni pass me se na me simpa twan ne jamini ni di nkomo na o se ene o yiro na mema de o mo nka no kra nti me de me ka akiro ama wada ho so na me so se me ne no nhye dan kodru ba bia nti sister mane haw asema ga ne ga cha me ne se tama o frɛ ya no ahomachi kra o frɛ no na me na ye di ehu o na o de frɛ ye ga ne se de an na o mu di o mu ho ga ne frɛ wo no ka cha sa hemrachi no a me frɛ ye no na o mu di o mu ho Akoma FM enu nti na boy no amfa me call no na me so no problem enti me frɛ boy no na me boy na mane say say na ko asema ka chem so Mary enye ne sao na ba no me ne wo ba o se akra na makwan o ba be di holidays minti me mpam girl no tu de nya abotre ma me na me say wo se me de me wo ho enti de be si bia no se be koyo enkoyo me de ni nyina wo ho mama before say na me kwa akra me nya hu ne mpo no na ne uncle ko no ho wa akra o ka chem say wa short scar akra nti ma o ma me man 100 cedis ni uncle kodru ya o ye de obeya wi o se ko back no no sa frɛ me na me man no 60 cedis na ko 160 Ghana cedis no yes what de be ma me we se ma ko ho wa ma me 20 cedis man ka hwe me de aba me ko esu odi me ma sa me ko esu man ko di aduane pa ni nyina achi man fa anya asem na sa woni ge na ti be ka bom na sa fiti o so fa me sika ma me a on fa sika ne yedan a emfa ma me na mama me frɛ boy ya boy fa me call metimi afrɛ ne saa on peke me call tamo be peke me so me call so na some be ka che me ne se ma me ade na wo tete me saa wonti fa pressure si me so nti eba saa na me bu afu na me pese me nya no na nka makeka ma adwa kire no ba o ma me saa chance no nti na nsa ne me de number ne ma obi ma nipa ne frɛ wa nya sa papa bi anka enu aso saa nti anopai so the same thing mama asem ba ko esa ha me pa ne se asem ba ko bi sa ha wo no enye ize no krampo de chi asem ni nyina eye obo me sister na enam ne so ma me di hu boy no o ka che me sister ne se bi ko ho ba ye no so fu ma me pa obi a ma kire oba me pe yo so po ba ban o so po ba o form no no fuo ye o so ka che me se unua ne obi na unua ne ba ye no oni no fuo asem of friend sister bomb sister mane brother Fred said ye wo se me ni no fuo Akoma ka che wo sister ne se sister me se me po ba ye dai o form no no fuo enso unua ne de oni bi se do si di no dance ye no oni no fuo o se ni de oni form oni to ba chwane onye trundra ai mama enti one my sister boy me asasa my sister ka chere me sun ye pa
e ma me reho ya me say ada me nya ba na enti nya se boy ni ye me say so obu me kwase ya sansa me ba na nka me nya bi papa kra free mu na o kan say kire me a enken ha me nya bi papa bi an free na ma se danie ene sa dia says kana me de ma no 160 Ghana cedis enye ska o na mum kwase ebu na ode ebu minti no se me jiska no me je susu no 7 months ni me di interest ebe ka ho me because o yes o bo me bosia wanga se Mary for ska no eche me enti se dia asem na kodu na me se mama me de bedamo momwa me na me nji miska free boy no wabu me kwase ya pa ba chan mama kwase ebu times enye easy times 30 mama kwase ebu times 30 no ode ebu ba chan mama enti ma yenhwe na wo sister no o se okohu boy no e wo henefa mama mpacho o say ne classmate omunya ko SS ba ko na asa na oni boy ni free oni boy na sem boy ni nya obi a oye ma asem na boy no so tama oni me sister kasa no ga che me sister say o pese o ware ndi so nya oba bia ne hodo a na me sister so me nua o honom na ma o introduce boy ne yeden a e de che me kra o kan na me mfa me tinje but na me sister no edu ba bia na o ka asem a me ntwe na no nyeden a enwo fo me ko me se o ma me ade a emmoa me na ma me de ma adwe ma no okay na ebra wo sister the boy ne ma wo start ni di nkobo wo phone so mama mpacho di nkomo 3 months 3 months na mo ye video calls me ba chan na video call okay na video call no fa wo no fo kire me fa wo to kire me da wo ho kire me na mo nyo bi mama mpacho da bi enti na atade e so ya wo ya wanim kwa na ai manim na ya na me de video call no but ohun wanim no de no you okay o say your mama ne papa kra kasaye na me na sa te ne papa kwa akra no ye sen ka memra na memra meto ne papa ne preko but na adwuma sembinti ne mantimi anko sa time no ti me twe kakra no me ye de me ye wiase no the pressure esi me so na me pese meko pressure and all this sim so ma me de call akra ha we nyina kokosi no okay enti yenhwe na bra wo sister catch on say brother Fred ese wo po baby na Akoma FM say wo fete enti ode wo ma no na we ni boy me pa cho o da bi na me no obi wo ho but e breaki kakra sa moment no sa brain na me no obi ani ho na me sister de anim because ani pa bia na me no na me sister say aso hu ni pa ni yenti no enti na me ni obi ani ho nom aha enti na ma me ne no e kasa ya yes e betu sa na mo no what did you say me ba cho mo 27 years me pa cho wo power here and uti wanyina na wo power here mama mpa cho ane oh wo hwehwe say be ma bi beba so be ware me pa cho ane mama enti Fred catch will say obe ware me pa cho ane mama Akoma FM adan na wama onu nu mbomu ama because onu na ope wo ba ene wode esi wo sister so enti adan na onu nu ama hwehwe na wo fa ka ekọ ne hene ne wa ye ne akra fa ye fa pillar 2 adan na wama na ama na ato ano mama mpacho na wo se adwuma na na oye no ena eno achi no na week bia otua loan 500 cedis nti na ya adwuma na obeye no eno na by the close of the week no obenya sika na eden a atua ma bank fo no nti na sa time no nheda ni brese obeja ho no ma eden aba nti mememra ena mama de koye na wo ho afa kama ya bema waso oso uniform but ya bema ya behwe se wo bia na wo ni bia enufo ne de te se me de ya na form ne de nti me uniform kra bema no hwehwe ya wonya ewo ho na ba bia wo no wonya bema bia ma no anse wo pe mama menya bi na aise me ano nipa na me ni jaye no wan de me fa kwan bi so nti ama na me nheda enya yi nti obi me twe be kwa me fa ma adwen nheda emma nipa no de ko baaye no no ha nti am pese me nya abotere ma me ho na me nya nipa no ye serious nti na ma me sister ka say boy no say no tie no no so opɛ yira aware na ma me de ma adwen de ma no adwuma be na ye me ba cho me ye pastries o ye pastries na boy no so ye adwuma be we yitire me ba chan we say na wo twen kakra hwe mema ne bia ba wa kwa mu de enti di asempa na boy no Fred etumi kan ya wo hu se oh abrante we de me ne bobrebe yi o ka kire me say
bebi a yese wanyina duru no onya akora biem na opese o ware asa girl na opese o ware no girl ne maame nyema bi oye enti no ena yese so no wadue na dwuma awie se wanya ba ware na asa ontimi hu ne niema so hwe anasa ontimi toto ne niema yie enti na yese oya den ope oba obe ware no na abrabo no watimi abo akosiri osipe no okay enti wo call ye no wo se ko di san 4 days why 4 days because be man so ope wo be ware wonya nware na kodi ni ho 4 days mu a mama me ko no e ko yese me kodura ye ko yepese ehu ye ho ti me koduru kra na ehu ye ko ade chi a mesia ba se me koduru ye no that day na me kodu ahomache na me kodu am ni kofi na e kodu fie na odi mi wie na odware ko adwuma ahimrache na wodi ni kwaye no me ba twa mama odi mi wa ahimrache no me ba twa mama wa twa ma de anje da bi tese na nti oriye ye no e na odware na ko adwuma nti ko adwuma na me fi se bia the following day no kra beka se se ehu ye hu awie ba na wase o minya abotre ba na nka bi kra nka me mayo oka che me se ti ka be dia che 4 days no mama mpacha me kodru ye no am say Friday no ho no ma no ka che me se me boss say betu kwan akọ bia akoye adwuma bi sa no ogwa na ba na eba oka che me se me boss say ye betu kwan akoye adwuma bi o baabi enti den na me metike ma na me ba Madina besina kwa afa cycle car no sa de no so kwa adwuma no ka che me se okoduru adwuma ma onsa mafie ade chi ahomache a omo bekwa akọ ye adwuma no omekwa akọ ye adwuma no ho na me su yo mate no ne ma would free ho ba sa na ye girl no because me koduru me bedru fie no ena na me frɛ na na won fa later girl no ne me bekasa ye no na wo call ye no we hunu oba bia Akoma FM ewo ho mama me koduru ye no me dem ho me koduru ye no me hu bibisa na bag fiera so ya me bag kitwa bi na wo ho no ena na oba ne akra eniema wom enti onu so aka chem se girl no wapake ni niema nyina ma naka we no ena mama me koduru demo so no na demo ofin pa utum se be 7 months ni no onkoda afie enti na demo nyina ye mfuturo ho nye kra nti me koduru ya no baniem timago ne niema me koyi ho nyina ne kitchen eniema nya wo ho nyina na mkopepa ni nyina nti ena ma waka chem se one ge na jaya ema me gidi ye no okay Akoma FM okay na wo call ye no na wani gine ho because na wo hu ne da nti ne tente ne kase ne tiantia ne flap ne hinefa enti wo call ye na wani gine ho mama mpacho ani ade na wani gi pa wone ho mama de ade na wani gi pa wone ho tema na menene din komo no na mehwe na asa me ko ben no me hu so obi a onye obi a be ma o ha adwen ana be ma onim ba ho kasa because se do si ne me kasa no na mani gi ho ena duru nam so a na o ma mani so sai den esan age enti na mehwe ne lifestyle na me hu se e no kre se aware sem wo nani so a metime ne na den wotumi ne wo da yie ba cha mama se de wo si pe no ba cha ne soro me chere me bibi kakra soro me Mary me name your friend Mary ade enti me name soro me ade na wo ye mema bi wo mo nim wo ba said ye sine obada ye romance enti wo ka se ninam ni bibia ne wani gi ho no chere me bibi kakra mama before say on me beda na romance ne de na ekoso kama mama ni gi Akoma FM ansa na me na ade na Akos otumi kwa rounds be saying okay ebe ono ma bia ye ko ba ko mienu a ahana bia wagyae ne yada anti se bia na ni ti a na wasan ya atoa so no wasan enti se na ni ti be 4 times a obeba 4 times mama abribia no odi me na ni ti enti na ni ti impressing okay metima kase bia anadwo no ebe dan de bia betimi ade ho be 3 times ansa na de achi or last for saying 30 minutes 1 or 2 hours mama Akoma FM eche de but me hu say ye but eche na aya na wo mre wo bi o wa ne hu nsa ne esa no asa wo bre na wo mre
mama na me bre but na me ntimi nka aha na me bre na nya ni nyina na me mani gye ho bo ha na me Philippines but ya Philippines but na me ntimi enka sesei na tie but na ni nyina na me mani na maje obi o be ma bi o no de da hoje ope obi o so a wo san che ni nyina achi state obamu ayi obewie na wusisi ope na o kira style se bia me pe style we Akoma FM. Oh mama style ne de Akoma FM. na ono ye batedru ba bia o se be yesi na makwa o se ya dan Mary yanko o se ya dan edru ba bia o se better na so ye nyina ye tena so sister ye nyina ye wi bi maka o asa mantra so obi nkwatra so no koje enti wo se yan bo se betina so oh okay na on pedogi oh me ye nya ye bi mu ye ni nyina bi enti wo hwe se de wo se ni wo ye bibia na se bia mimia ho ne sa de Akoma FM. oh wo ye ni nyina bi wo mia wo no fo mama mpatra wo mia wo no fo mama mpatra na wo wie ye se be catch us open no fo kase wo mia no wo ehunu se no fo na susa open kase o se nti later na me sister bo mama ni am ye am ne kasa no o se de nti open no fo akese ne se Akoma FM. sometimes no mema no mutimi di ntem no ebi wa wonni wo but o de be hye no fo ntem na no ho aba anti na Fred kacha mama mpatra ye mema amame just imagine bra Facebook live at Akoma 87.9 FM so who say bobo many prepare second show kraba hu sasma ba Akoma 87.9 FM bra Facebook live YouTube live Akoma 879 FM wo se openu for akase because no for akase no wo mo yadan omutimi di ntem omu de aduane ne gu ntam no omu yidi da bi odene be ma omutimi do mo be ma ne hye ho so mo de hye ho no ma ya na ye omu de to say no ho beba na wo kwa ye no try say bia oye bibisa mama mpacho da bi one try bibisa okay enti o ka che wo sister na sa asem we yasem o ka che wo ankasa da bi o ka che me sister me ba ya chire no e no friend me sister e bo me sister mane ti me sister so ntimi anka nche me san so se edin ba sa no so nanim agu ase o manim enti dan de e koso no girl ne friend bo mane am so me friend boy na boy ne mfa no Akoma na me se me bo me sister mane se de e koso ni ba te dru ba bi na me se da bi enam ne so na me di hu boy no na me friend me sister na me born na mane se say na eko e ho no beka se oh ma marry me dia asema sio na me ntimi nka wonim se say na Fred afre me abon mane se woni no fo se de me si describe wo se wo form ho ofe no wo se nya saa na wo tie nti na o ye o saa nti one girl na hyeda e no mo ye o saa one girl na hyeda e no mo ye saa Akoma FM. just say some pictures we say no pictures ni bi wo send my boy no mpacho amene ne kasanya na o me pictures before we kwa kwhia no me is me pacho mon start na mon drop pictures ne bi na owia yama no a kire onso ne hwe ne form na be ma ne se onpe wei ti me hunu form kra wo pe open no enti pictures no mon fa ne picture ne ho afa ene wa bod hunu na wow me pacho bra Facebook live pictures ne adi gu so hwa na chi owo slim but owo form enti picture we de kire no mama mpacho okay your Facebook live Akoma 87.9 FM bomodia na bra wutie radio wodia bra Facebook wutie radio abra Facebook na be pictures ne bi wo wia no akotie radio no na edru se wo kire wa adwene a wotumi ama madwenkire ne ye sign the picture foforo e de atoso ei na ne boy yi form ben wo pa biem atiefo boy ni form ben wo pa biemu emomu wiase pa de se na bra hit and run for de ni bi wami ukwa wami mi awoto mama o mi aye pa wami mi awoto na tuo ni bi ni wan ko benya biasom bra Facebook live na ebere ka ho me pesa wo behra nsa na meni na to aso ke ni wo form so mi wo form kora be ma ni so wo se pa biemu one can't tell say eye kwasiabu no opeso obu wo because they wo pe no wo bi mama
eya na me pena keka sansam na kire me ba wo frɛ na onfa wo frɛ na metimi a frɛ ne sa sometimes me do obi phone e frɛ na for ti me voice ne pɛ no wakate no bomo dia na bra Facebook live me pa cho monfa be ma no dia no so nton che ho ma me na monfa get ne picture what bra Facebook live Akoma 7.9 FM na enofo no kra no so wo hwe atade we ya wo hwe na Facebook live Akoma 7.9 FM me wo hwe wo tie radio me pese wo be hwe na wo de wo hwe wi a na wo tumi agyaagye bi enofo no kra no esisi ho wo ba Facebook na be hwe atade wo hwe ensatea yi bi ena ne to no apu agu akire sa wo to Maa Akos ha nani ena ne nofo no gyina so se oboase anka awo emui etwetwea so tu person no ma benom person so ma besom enofo we kra betumi ya sentebo se bi na wo pa obetumi e de ahye ho kama wo no nofo mama Debbie wanom se na hwe na wo ni tirim se na ni nje hu ni ntino me kwae no wan hye da ma nofo no ho okay enti ya hwe enfoni no ya hwe enfoni no ya edaso unya ma ya betumi ahwe na ma yensan hwe ya se pictures no eto de be deceive atiefo enti yensan enhwe wono ankasa nana yawo Mary name sorry wankasa sorry mama na minim se wo bas Akoma FM second tight Mary kwache kakra mama na ebra baby our mic aha na yenhwe no from esoro nkosi fom na yenhwe ne soro enkosi ne fom na yenhwa de me pacho munya kwanya ne free homa me de me ye we nyina kye se boy ne sheda so obebu ne kwase ya na wo pena fa ne bi no agya no ana sade na na brantie no wo hwehwe ade da wo homa me wo kire wo no na mehia wo se wow mama no I5 max shanachi na sha sadia ne form esitie ne kala ekura no ne wafe na nantu a esisi form me pacho mo fa yine nkọ form mame ka 1.5 no aboy na gene ne de enka ha no but owo de wu pani bi wo wie ya wo say enti bra na behwe onda so gina ho bra na behwe mame fresh girl with form with an entio with no for sisi ho e de na wo pe we with bibia ye kama so ahunu na wa ye ne say Akoma FM no Mary to aso e betra se na ye nto aso fine girl ne picture no kran ne je say we ne picture no o say we no aye flare ne picture no kran no na behu ne yie me pesa wo behwe bie na wu kache me say boy no ebu no kwasea wo ji ne sikadi efa ne bi keke en wa hyedan agu nanimu ase anasesai enti 4 days enjoyment ni nyina no wo se wo ba no ma wo say 20 cedis me pacho mama mi hunu be man Ismail Akoma FM be man fa the picture no to so mama why na yen hwade ni yen friend no 4 days enjoyment o ba wa ma wo say 20 cedis date was so ma 20 cedis mama no say o etua because otua alone Thursday Friday na me buy enti no niska why nie yay ayaka wo boy no ni phone no yankwai me pa cho o se otua alone na ya no otua ne Thursdays enti Thursday no otua alone na de Friday e na me de free honom no enti na o so oniska no ma me sa 20 cedis no 20 cedis ya o mi frakra amba besna ko tachiman nso ni nyina achi no megie man ka hwe 4 days enjoyment mama mpa cho ani die ni nyina die ni nyina achi die ni nyina achi eno kra ne ade eye me ya krampo no na se wa di me awie wudati wani ana wadi me kwatena so ansa ma maduane papa ani me ba wasa ma me
20 cedis na sa me bedru ya na no yira sen aye ya mage na sa afre me aka sa asem ya kire me se wo frɛ ya na wo frɛ no ni ye di ye ho Akoma FM. na sa boy no na man no kwan man kan sa asem ne kire me Nyasan ka boy girl ne be dan hu say me ne boy no e wo bibia na say girl no ni ni nche one Fred no one blast no mama me frɛ no no ka che me say the girl ne ka no enye no kre na girl no de akra ne be di holidays na me se ne sa de ni nyina wo ne ho na e be ma no me ntimi nka so onja girl no no me fa me enti de be sibia no me de ba me sika ne de o make sure say o de be ma me na me kra no de ye me ya ne say se oba ye no eto no soso de but enye with taste enofo no esusa untumi fa wo be man hyem enye sokode ema wo enye wo Akoma FM one driving away ka wo na enye ya na ko ama ne ko but would na show 4 days ene na da no pa wi anwumra na dwo no pa wi anwumra na dwo enye ize mama enye ize yo na me ya pa no obu me kwasea some ye sen ka me forget asem no but me anka sa me trans na me dwen ho a e ba sa no no krampo hu me kra omu me wa fa me fo enti for ye ba na ya ma wa hwebe na me hu no in fact I was shocked enti bemba we kire say wonya ba wo kro na wo wo so no me ba sisi ana ye de man picture na to so ama ye 3p garlic mixture na 3p de ye natural garlic extract Erica him krasi 3p me nia ba Nikita was 3p me nia ba ma Pizarro was 3p me ma Vic ni kuru Mr. Bosompem was 3p me sister papa sister Hetty won also 3p Eric Ahinkra wo bi ya 3p Egabe ma 3p ene na che 3p garlic mixture amanso ya tumadro edra ya package ni de kwa brochi memo na den ate Ghana na wo ma won sanka 3p garlic mixture ni bi natural onomu a won so se de tie bia wo bedi ho adanse e de a kire me 3p amanse ya dia tumadro no ma sa enkabe e wo dane e ba misie ba fole na ke ba Apidank Angelos wo benya bi e wo ho na bomodia na frɛ Piwak natural ya ye de 3p garlic mixture edu papa no aba e wo 0248 928824 0248928824 na wo so watumi ama wo saaka 3p garlic mixture no ebi na bibia ye kama grow fine about tonic eyemojadro papa enei wonum bia etumi ama wo sipie na afa wo so wo sita 3p grow fine about tonic ebia enei wutumi unu sanye man koye wuntumi na untumi ni di wonan ni wonsan ye tititi a wunya grow fine about tonic kolena ke ba smart ba Fred Mensa ba Apidank ba wonya no ubenya grow fine about tonic the finest about tonic no wonso ubetumi enya bia na je se bibia etumi akonkan de ama kama Fred Dr. Grow fine na je grow fine about tonic ni bi 0244 596532 0244 596532 na Mary mama misa wo say boy abrantie yi unhye dane mo no wuko na wo yam nhihyew say bia na wuko na wa ma ti na wo yam nhihyew timi fa ka free Akoma FM mama mpacho ekoye se me sister ne nim ninti no enna ma ehu anka me sister ne de nim ne pa one ne koye ses e di wieye enu nti na me kɔ no ehu bia mo me no enti ye hwɛ de abrantie ya ye wo nyina no ɛde pa na ye wo ya mama mpacho de me ya wo mu ne sɛ me first relationship na me wo ma break here no kwan a be man de me fa so no ye me ya nti na ma me te wa me dwen me ho enti me sister so be kan ya ma me nya mugidi a me so me no say betu anamon ne na de opanyina na me ye ma ma anya obone da man ka senti ya woda me de ba akra honom de opabia na me ye ma edie mu style nyina de obeka se me nya bia me koto na me da ho na me ye sei okoto ho mama na me da ho na pagya na nkyerɛkyerɛ me keka yenko Mary many abre mama me kuntunu honom na me koto na me tena so na me da nche mu ni nyina chi no mankasa na masan beduru no asan akofa ba na sa be ka ya nsem wo ya san akire me de a eno ni ade a eti makoma kra mama de aba beduru hanom mama radio bi message nkyerɛ sisi a Miss Owusu was say wo hwe wo physical no Akoma FM was physically you are beautiful she's beautiful than her picture
na bema no sheda ye say oya hit and run obebu kwasia keke na che say okọ ne baby yemi ya papa na usika no so kwan be so no fa so je no waka kire me say ne shop na obie wa akra no eyi bi wo ho spiritual issue na ne uncle ne ye dunsini o ne beko ahafo enti ne uncle ne ba be ye ho adwuma bia ma no enti ne uncle ne be ba no na ka che me say sa week ne mo no usika o de betu alone no e na won sa aka ekura o ka sa wo ti so ama wa uncle na o be che kakra enti Mary me sro ma me 100 cedis na me mfa ma me uncle no na no see ya na me ko se 100 cedis na me de ma no okodru ya oye ade ni wie ye no a obeba no sa frɛ me sɛ che me sa so 60 cedis Akoma FM ɛhɔ na me sa kɔ sɛ ni sa 60 cedis no ɛna me de ma wo wo de sika ne ma wo no akyire wo po sika no wo frɛ no nsɛm bɛ na no okeka kyerɛ wo me frɛ na o sɛ ewura untimi be ma me pressure oh ewura untimi be ma me pressure me di ka frɛ na no mfa akyire no be 1 month time no frɛ me sɛ Mary me yare yo ti wo de me serɛ wo na me so de me ni problem by sika no tua ne kakra e ma me wo so wa yare se wa sa hye adwuma se wo de tua wo tua kakra benya bia sen ne meje wo si yo be December mu hodi be nyina afa me frɛ kra wo mfa wo menya frɛ wa me de obi so ya yi frɛ na wo tia voice ne pɛ no wakate no na nsa ne na me ma obi foforo mo frɛ nipa ne frɛ wa entro otwa che nipa ne se o men worry Mary de ma frɛ ne na kaska na sem o ma hye ne date kra wate ase na me jona me so ye trofo papa o boa me frɛ wa wo fa na nipa ne se bra wo yesa wa anya de san se wo ne oba ate na se nipa na yi na koma mu ni kwan se obu ne kwase asa fa ba ne sika ma no na wo se wo de ka che Mary se e bote na wo frɛ me na nipa ne se wo na wo de ne ka no wo na se wo frɛ no Sanfro ampanyampa boy na mfrɛ me ansan ne enura anopa ena nipa ne sa frɛ no o frɛ no ne kasa o se me pese me ti Mary nka na me so me ka che nipa so de kate no Akoma mi anga sa me frɛ ya na me se wo se sɛn a asem obeka ne se na wo de phone ne ma se wo fo se o de ne frɛ me asem be no aka che na me si ya na wo kasa on kan de o kan che me ka kyerɛ me o ka che me se mintimi nka busa no ehona no kate ko no okay na ebra mo kɔ 4 days ni na no yisu condom na so kɔ no raw mama mpa cho kɔ no raw okɔ no raw mama mpa okay ye frɛ Fred na ye ne no edi nkomo Akoma FM Akoma FM Akoma FM Akoma FM The number you called has not. Eti for Fred ni ya friend no. Ye guso. Ye friend no a onfa. Enti ye be ko ohun. Se sika we ye sika senka utua ayu a. Enka enye binie. Me say, de na ha me say, wo sister ka kire wo no ubisa, o friend Fred no. Ubisa no se wonim say, wonye ni taste ya. Adan na wo ba ye no. One sign ama wa ama. Akoma FM. Oye wo ni nyina ubisa no. Mama me nyana me wo frɛ kra wo nyana ne nkasa o sɛ ba sa no na me frɛ na wo mfa enti me text message ma me ka kyerɛ ne sɛ asema me message me de me ka ne sɛ me se wanya pa se wabu me kwasea na me ka kyerɛ sɛ nofo nya aduane nofo nya nkwa nofo nya hwe me se breast is nothing a wo ba begina so abe ka kyerɛ me sɛ mimi ne nofo no ye me da na se pa message na me send koma no or reply when me reply me I di be 3 weeks 3 weeks me o na me ankasa me sa friend e ho no peke na metimi bi sa no e na baga sen e na Mary nya no kore na ohwa metimi akasa na me senti wo pese o kire se me sister na atwa sa atoro na kire me e na metimi nkasa wonim se me da me bo me ho pa me nya basa oba wa ba me no wada incident na makasa asem na kire na me se me da hwehia me o wo de sika ne de se me gya chewa e be me kra ya pa san se wabu me kwasea e na no susu no me work interest e wo ho sa mranimo e se 7 months ni enti mama me sro boa me ne working interest wo ho na won tua sansa me kwa akra no me ameka iska nam de koye me koye me se ba 20 cedis etis e ka iska so na 75 cedis me anka me sika so na me de bae enti mama me sro mo moa me yan working ne nji sa iska ne mfiri no me je firi no ho next time bia no onfa bi ni obia bi Akoma FM sade ne wo si frɛfrɛ wo time no a wo sister introduce wo de man no na ofrɛfrɛ wo no ofrɛfrɛ wo na uba aye no
wɔfrɛ Debi mama, but you me bedru ye no. Na homa che me bedru homa che na me friend say ma bedru na osi yo. Fiti wonu man me fra won fa ko no. Okay. Simon, ade chi ye. Me ho na number bi friend say wonim Fred na me say I Fred ya rio. Na watwa hwed na koto tesa no. We say hospital bi wona me say ba na your ba. Na odi no na me so wo ye me boyfriend no. Na wonim na busuafo na me so debi amumusa ne na busuafo wo Akra ho. Sa na your ba na. Akoma FM. Ba na share that frame you until later. Ansana na ma dwen ho saa na me say ade die nti na ma me ho yira because we tware. Na me ho yira me nti me sa friend na wanfa nti akire ansana obe frame aka che me say na wada na girl no yi e fa phone ne wa akọ friend no ndo nim ho hwe. Enti wo ka che wonyi ni say wo ka che nse wo ye ketra no nim say ska wo nsem kakra nti enko abagigi wadi obedidi wo ho. Mama, and the meet me because I'm ready na me contract. I say me call kro so omo your organization ne mamia na obi atua na ma call kire omo ye 10 products na me kire omo na ma kire omo nti me free ha na me call week bia na me call sa amre ni mo no nti na iska akra o me nsem nti na o kan ye na ma call send ya ma no nti me hu say sa adwe no na e wo ni tiri mo dia aha me ntimi patwa me obaba ko. Okay. Pastor ma beme kwase ebu no obu no owie ye wone ne ge esen ye huru na koma mama se Fred ebu obi kwase a pen focus se obu kwato kwase aya na nyame hwe oto mama me minim ne ndia Fred mpese obekasa kwase nsem na baba ye okan emu odu ankasa yes so ta se emu odu pa nsem aye ntumi mfa ya no kan wo bro so no se ya mpa se nyampa agese wo ene wo fa no yi no me hu se ya mpa na se ntisa da bia me kase wonya ya de na wie nya de wo ba ye nya de obedu ha ye ya se de se baby akokodu biara ye beboa na ya dwodwo ano na ye ye frɛ no wa amade na sɛ wa na wo pa omu gya dodo ye nso ye de bi be wona ma ama onya nti Fred enye de o keka ne ye pati de ye pasi etie no sɛ asema baba yi ken ete sa ana ente sa na ete sa di nti na no fa sa kwan e cha sɛ sabio putu ni kwa na ko fa na ba fie era wo ne ko de dai a ma ka untua no ka e de ka butua no ka etu baby Fred wo bia na busu afotie this asofubana o introduce ma omu netie mama Fred empeke kono na onu akoma tiefo ma ye wo ahemfo etie ye wo mpanifo ye wo esa etie se wudi bima o mbeka cha baba esa wona adi nkwase asem obi amuya no se wudi fon so a baby di ye tu abeboa no ye de beto amana aboa etu mesra Fred se onfa wa onfa no ye bema wedi a ye de papa eyama no wa onfa no ye bemu a ono obate pa me da se Pastor Julius obete pa ya friend wafa and was oyi tire meboa eti ye friend 5 minutes so ya your friend wadum phone no ye story way part 2 friend ntisa ho be kire mama ye friend ye part 2 asem see so onfa ye ni problem but obate yanka okay obate yanka pa me da say Bible center akache and say ye de ni e kire no hye so ema me say wanya kwanhia wobubu agu ho chese wodampem ye yohwe enye ya me say wada Bible center nwadwe ye de friend stroke Bible center obetutu ase e de amount bibidro ne ye de say ye de Bible center enu te ba wa hwe eto a wo sokro hweto a wo sokro wo say ensoso to wompe eto na to kan de to kan ana pastor wo be mi ye be ma ye be kan wa asem so wo de ba ya na ke exam because me enu ma be hwehwe ma so kakra enu ma be hwehwe ma so kakra pa to kan de asa ne onya bad sa o say de Fred papa enye fo idia o ba tia de e de wo nya no kakra ka bro so say de na so ne de aha ne form ye kama said you sit here in the tunnel and then be fa efa and then the fa there say there's a problem be na Fred was say there wo busia wo ene wa yin ah Fred ne tunnel enye wu taste Fred baby o se bia ye invite wo how wa mfa koyi ewurade ma de ton wa de wi na ko da so da wo de na remo mfa no ma nya gross akwa enti wo yo ba enti exam mama aga oso mo correct mu da enya be ma ne be so enya be ma esme he what o ye nyina ile msa ya virgin de o ye dem da esme
na pia kasa ya kan na kan na pia do kasa ya kan na kan Jesa wa sheda se ya kasa wa pack out on the man bi pack out to ya kasa wa enye fu bi ana onya bad crowd ana Fred atima yo sa Fred why ya de ya no be chia ya mo achemfo ba wona make am for dia ma so bomodi aneko na bibia entumi nya kama emfa ma stroke gonorrhea edam mesi fa stroke ekoso Dr. Bahwe na abehunu se ampa engrofo so mo sa stroke na so Bible center de stroke no ye yifri wensan mabiemo kuma se atoso agogo hospital ne chanya ne wo tema committee 16 la shibi ya Bemba Westland fre achefo Bible center was 0244 083482 0244 083482 and 0272 500 012 0272 500 012 na meti achafoba efidi ya desa ya de bomodi ya nebra David Eba hospital ya ni de David 360 capsules saba woba benom sisi ya de awututuo woba no bemma nom mesawa da ebeyi awututuo na fe sisi ya de fe ho David ointment wo honam yo ya fe bi twitwi na fe usanti bi twia eboa emosisimu ye den na eyi awututuo ti David 360 capsules no ene David ointment ene ko use oba wo bedi ho dance e wa hwa the old better chame no chese wan kasa ebebro wadwe no ntiase so David Eba mesha no so ye malaria fever wanum na atwa wontumi ne dia wodi ano no bomode a na wo so eno no bi ubenya bi o heba na flash shop bi am frɛ 0201 68 1717 0201 68 1717 eye kafefe talala sanka kafefe capsules sesi na emo o be ma low spam count wo ye mra won pem wo de boss 1 minute 2 minute no adwe so nkuruma ade sa wo be ma no ehi wo so fita bi wa no wo dwe so a eche ansa na wo dwe so no etumi aba wo ya kafefe capsules wo ba enka wo ho wakoso kuma no emu bie ensansa ne kuro egu wo ba ne mu ko ficha wo te yaw wo ni atenka sisi yade wo ba ma eho enche eye kafefe capsules wo ba no be ma nom ba bia to adro bia ni wo nya kafefe capsules center for Harriet 0207 183819 0207 183819 Royal City Academy obano bosome miensa fanebra na cha say yentumi emwa no na yenye no na kwakwa ye wadwuma ye bagina hwa ne kama ede ama obosome miensa senso na secondary level from 1 to 2 Royal City Academy wo ba wa fashion design ho ne ma ye ewo ho ye be kire wa depam eye Royal City Academy achechefo ne nemode na security ye pampe ewo ho remedial classes bomode na bra wo twira wo ntwa wo ba wo betwa kama ye wo boarding ne hostel nti wo achichira mane how de chem so Plaza Junction and ye wo Royal City Academy was 0241 66 76 57 0241 66 76 57 Koko Marco yen hwede ye Fred ade aye Mary Marco na mi bisa Fred say ana mi bisa mema say stars ni nyina na ma bitimi yana unya wo ba wotumi stars ya wo Kenya enye izo kontu ai kunturu ho dane wo ho tena so hurisi so fa butuo Ghana flag pejaja enye djuma ketu o Togo border peja meta ho tafre hibalo hwan Trogo abobo ya star nyina na kitchen stew we de me bia na yo efia star no so wo se wa hunu we nyina enye adwuma ketewa enye ma nyina na betumi aye saade we eye banche da ho a ebo enu ano no se wo butu wa se wo da ho a ene ye ya bo Yesu asem duem se me bo amonka stars ni nyina na ma ni tumi ye wo dane no kura wase me de me mpesa me de jaade wo ye no we de me ntumi ye kama wo de enka wo de bia ye na wo ntumi ye enti se wonya wo ba na wo ye sa star we nyina na wo se wo ma wo wani age wo nsem akọ osi bi wo ho a na ye ne ya nanso wo wani gie enti wa mie na ni nyina de we nyina mawo na kwase abu we na wo di bu no hwe me de ade ye me hu a me nya hu ne se oba de ye mie so kwa oba de na ebo ho no ehyem ho no hwe ba bia hye onyankopon ye ne soronko wa keka ni nyina bo ho no wakukuru no de abehyem se ehyem enti ye mie so kwa
enti se wo be bie so a mesrew hunu wo ba na wo ko bie so no se oba we mepe owo nofo mepe oni nofo me mane nko owo to eto no de mepe oni to mempe obia ne wo ba wo pe ni wiase a onam wo ebi pe kokko ebi pe tia ebi pe ho ne ho ebi pe kese ho ye bi sisagum ebi dane kom ebi pe se ya bo na kira na ewo so sekese ni nyina bi wo ho enti metna won kofo wo bi baba na da na 3 months mehwew won se oba ye nyina woda na ni kire no nofo no kra wankɔ ho chese wompe na nso nipa boni semunti ene kwasiabuo nti obehye da owiewia na wadane ne ho memfa ho omfra okofra na so ha adwene ena wo pefrefre dodo ena wo kira wo ho dodo ena debe first no sa na ne tie eti se wonim sika we obefia ba sika we wo ama ne bi ama wusu obaya ma akomo de no wusu so de ode fa ka na ne die kakra wo de ba ye no so wasa agi de ama ne wo fa ada na wo ye kwase abuo ni pasa na wo eti Friday o mema boys na omu yitire na omu ye fun ma me kan tro mo Maako omu sho omu huye ebi mu ye fun eti mu sho mu huye anya sa medi ene mane ne nam medan say aye Carisic Ventures akachi ye ko Zahara mission ne Zahara G capsules ena wode aba me sawada oba ye sansan gu be mu krugu be mu wakoso kuma no mu bie ensuo gu wunya Zahara mission ne G capsules be ma wo be ma efon emu aye mmere ensan ne krugu ho syphilis gonorrhea be ma wanya bi Zahara mission ne G wo de mission be no G capsules no na chese bibia atumi aye kama ebetu na mu san yade na se deku afi oba ho be ma wa ho de ne naturally ekofom enu ntini nom eye ememedro Zahara man capsules no wo do na da wo de nunum bi nesiesie enyi yade one free ni padua ni mo na ma be ma unyina so papa se ahonjo run about ponko hindi about malaria fever typhoid diabetes wa diabetes and menton chi anom hindi eba mesha na onso bedi wadan so ka she drugstore in pharmacy chemical shop bia ebi ho frɛ ɛyɛ Carisic Ventures na Zahara no pani bi was 0246 348334 0246 348334 na ma usanka bi Rocket Clinic Limited ya de pakuma ba ababua mema gusu bua ye bi wodwom jerika 442 ababua ma egusu bua ebi wodwom vein capsules abeyi prostate ya de afro eno tunombi ya de metformin capsules aba ebua ma moja de afrisani ye nipadua ni mo wotu asejo wi fa na bro mu kosi form acute sciatic pains whether your metformin capsules woda na dwa wontumi na your metformin arthritis no metformin wo ye adwumaden mu amoboboro mutum rika agudifo mane agudifo mema no metformin ubenya bi ewo ba bi eto nro bia Rocket Clinic Limited ye wokumasi alaba Abu station ya this school house and edition mo freyen ewo 0244 183230 0244 183230 evangelist ma me come as Maako star way last time me butu ho na said ye esi me butu ho na said ye esi ya ma me come Maako ma me come some way me to Ghana for mafu me to Ghana for mafu Ghana ma yesramu yesramu bema hu obi introduce Edwa ma bema munhwe ye na sa mahunu na menua ise ba brantie we ise sa ayi promoters no ene ayi fo no chese wi wura de kro ya promotua ma nipa no ono wo promotua ma wo want me amusa ne say na brantie no suban te say wo se me sister nti wo sister nyo na ne koda ya wo yi ni styles ni nyina no onu akohunu amane asa akoboka wa so wo fritachi ban e dia kodru nkran na kwan no kura wo twa no e kwan na wo twa no take risk mesi na dia na kotidie kura be ye mai so fo nka o da bolega nyina yeduru Akoma utiri ko ana no wa shame sododo na wa shame sododo enti esa na wo sabe ko kes ka kwa wa ma gonto na je be fa abeni mi kes ene na we ka abusu afo ye be sramo ene be bia wiase ko wo de twa kwantu onu kura wutu no look at the risk
na what me aso wo ko ne akọ use 4 days they say me kwans was ya homa chi no nkodu ye no a of fire Christ me ansa no ko adwuma wo fire Christ me wo fira adwuma ba ye no wo fire Christ me se wonya ade afo ba Fred mama ka se mi nkyira mama ka empanyifo si etwadufudie etise nwam kakra ebe kakra na da ne bopem na da Akoma FM umuri na nyei Akoma FM wajo so babu Maa Akos ya bada kuru be hia de ye nhia won pakasa we kwa de ka simple ya opportunity no ya fraud na na use credit o ya ne ya fraud say kira wagene because ya nyiga ni ensam ni mododo se be ma pa timi fraud ba fritechi ma brankra wa man kaska na wa ba e de asem na aka kire na oba eti kira version what do my phone but me can't you can't hide baby I will be ababa ye ka se utie wo hwenso phone no wadum no amafo ogu salu ho nyina hu se ye wa enti yes you wadi bra na bra be tua kola na kan ma no na wa hwe ye kwase abuo we wo be tua ka so oba ja ne ho ama wo One that no. wa Esi fo obetimi aba na friend. ye kai Wo betimi aba na we nyina so tie bia. 6 pack All the fresh boys are fine boy fine boy kombede me for no bi no no won tua dia wo no waje FM na ra kwa we pa ne ne ye tinti o tin se wadi ga na bra no obaji wadi wo chiga ne pop wo for me tu ya o tin se wo chiga ne pop so ahoro na wadi ye se wo bi Maa Akos ya na kamu machi nso mumra Facebook mumache enu anu no wa peja ne nine wa bona sendua ribaro wa ni nyina wo se wa yam just to keep you we ask am oba friend na kamfo akire hey Fred one way Fred never bring shop on no ma demo live for YouTube Akoma 879 and demo live on show Akoma 87.9 oba obo ne clear baba say so omo ma president won le ka say so fuju omo boa ma ko omo boa omo match a perfect match na dem na kwase buo say latest for ya be say ga formulate Ghana for boys ya formulate latest for na ba no wunu ni nkwase buo ba ti usika nyina asam ketwa so enti ya besre ema no mama mani nti nipa no wunu so pewa fine now the already no na wo wa no afro chale un send me 50 bi na me fa nya de be ma se me so panyi bi ka se mi wo se be ma ba wo dem ne no ma wo ya aduane mani di no bu se usika no odi uka ho a Akoma FM Akoma FM on pew me so panyi ba ko na kai eti ya besre ma mama ni na ho relationship na mu komu no mama for makoma nko you so adwene ne be yen hira dia ma ebi kura wo ho anya de na nso be ma no eye wo ya na nso wo pese be ma na ni gie no na nani ka wo hu nti no na wo be ye ne ya eto de e ma bebre ho ma adama ko wo pa me ntwantum e ma no me kire wo ma de o mo ho ma bebre ho ma da na nso o pese de wo ne tie ne gie na o to de bia ye de wo buturu wo ba ko ni sia me buturu wo sei me kunturu wo na fe de me to no me to na peda ko suru sa no ati se mi na dia ni bi ati se mi na dia ma ko awurade ma ko e fi dada mo to be na to family nya ko ya me ko fiada kwa siada na mi diri mi ka de dia na esi fikra no ko ja fofo oye ro ko o fofo me ko ayaba to say ha na wo hoji wim ha ho me say ewurade ayo eya credit investment na make am body ama wonom credit se de pacho wo pesca your business wo pesca treche wo pem wo your private worker na say government worker wo save wo uni account wo ntu susu wo ye collateral bia nim free e de ma wo ye first can ma free e ya bosia
and your demo se fa kwa ye adwuma e wo quick credit wo hia hwe wo Ghana card de pe na de beba quick credit your office na just say what ba beje wo loan no de akwa ye adwuma na watwia enu nti hye ne so ye ma loan e wo internet e mo obi na dan wo sa kwan ne so na wo mu wu mfa so enti fra quick credit na say na nkofo so mo fra obi ampeke se de ye de nkofo atena phones ne ho enti o fra ya bom ane afa enti fra quick credit se sia was 0596 920833 0596 08 0596 920833 0596 920833 hello me pacha ubeti me fa nipa me ensape nipa me esa asam no yemo hipa ana wini be ma no aye obi a nipa me ensape me fa asan ma kire ma be fa course ni 03224 980350 03224 98036 hello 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 Maa Akos aha me pacha ye ti obody town yango me pacha ye friend so fun aboje me pacha o me feti ma so mo so me say na ka ababa we ti ti ka boy ko kuna en na ka ti ti yango babo na maniana ma me na o introduce ma no wo hwe ni ye pa en sister na ka to wo hwe ni ho ye enyo be me bia na e wo so ne da wo na wonye ho ade wo mesre wonye ohwi wo kodu ya na waja ho ama no ade wo ye fufufu sa wo so bon ho ban wo hwe ni be ma o ba fiti preocupa so no bedal abra wo hwe wo wo fo ki akwaru wo taw enye be me na wo pass through wo ni kuro wo ni ma bu obusu ni bia na wo ko na wa me sister nda so wo ka kire so o do ma o me da se papa hello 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 Marco yan kwa ai we ye in one ti we dia mo ba ya na mo bo ne tew ne yakọ be ma no e ma mafo enje tue pa no so won pedo Akoma FM farma me wai Marco be pepa ndure o so won ba o farma me me da se we di ni ba bia frefre yan kwa bo ne tew good afternoon afternoon yan kwa we dia wo fa ya na wo ko maybe think about mono kasa dia ka bia man but one kasa no kwa die e ma so no mo enenende me da se we di ni ba bia frefre Marco pinto ne taxi driver okay yan kwa da me tonte na kwa mo mudi ma some station Mr. Waya bomdi why na ga me for problem ma no oba no ga no e collect oba ma kwa da do am do stay anai it's the Ghana over there for there me da se papa ye twa ye ho ba etifo na wo de bomodi an na hwe Friday nie Mary nie wo mo machia send me message na men kenkan ma Bema, efisa wo fa rocker for duro Pakum capsules. Usho hunu sen. Pakum amami male vitality sabe sinne. Vein capsules no so awami urine flow and a prostate support. Vein capsules and VENE. Akoma Mu Nsem jumede so ne ma abna wa ha saso na chako so na busua ya wa se. E be se na sema wa kan ni na no. Obebo no to fan ya to sempa ma chako no yi ano. Afi so de wa chide bia no. I did to us. The opposite, Takuya Mountain, and I said, the tea on the bar, but in my own infantry. But you see, maybe so show me my mail, with scam and the wapa or any mamma toto, and I'm inside you, Mrs. Secretary, to own to your man. Then peso your man. Okay, Takusa. Martin, and can a gear box. I'm an hour. I say, you're all beyond now. Say, because they say when you're 8 months, Uncle Sweet, yes, yeah, no more than that. Say, so where is Hansen? Now you're 7, but until the brown or someone is kind of sick. Whatever Papucha. 7 or 8 months, no more baby on plan, added the year. Sana. Sikana esasa wo de man no de toto your money being tempted because they say they done anyone yenim ebia next week go betu nyawo but on tori one intimacy wa e no pa ni nya but say who say onyem ntafo mi enu enya
dwuma ketewa nti ese doctor se ni ye de ekono hospital no samle nke ese wa ko ni 2 weeks and 1 week na o mo hwe ni yie ni nyina so yesi kasem a ye ti wonko twa scan onye ntwai obede de akoche doctor okwa ye be pa no because doctors be so mood deliver scans no scan na esen no mo scan na esen 46 see de na ti scan mo twa scan why now you hu be bia yeah say yawo oh we be Jesus why and you man say we bia na ni manu bia ya je ni yeah because I got come out three class are here mo ye water for would you fa na wonya ni o waje kakasi pa na waje fu si fa wo ye 5 minutes. 5 minutes. Again, I'll tell you 5 minutes. Bacho. Kata mene wo on kwasi sikeni. Bacho. Would you 5 minutes? Me jibi ko hospital, no mama ska mama ko hospital 1 pay. Na dia kan 100 cedis pay. And also they come out 300 there be 200 se me fan ko say. Se ko na 300. Enti yeah, the next watch 5 minutes. Me jibi ko hospital me ko yen bi o ha ri tembia bi o me yare. Enti men ka say me just because I just 75 hospital yeah. And yeah, no one also na hospital what is it was a mama just came in free maybe sister when you kasa ko kasa ko when you ka why ma just go sister all that go area go the result of the reality SCC until on you and so man say me did e fa me did ba na did e ah we na ya say we wa share plus man na ma say oba na oba then until size 5 million over there me ni ba man ba ni a ni mi ti wa se ba mi ti da be so much me aka say week one me ni ba man sana week 9 and Monday deleted by Sunday you know inside aka oba pesa o be send there ya na be jana so be send direct the open bia onye nde that's it of send them na me ya ma number so na whatsapp so be ya da choku jira be because wo ya wa afra number all right and as I say so na me mo ba to no I am awo ho na ma ya na uma como je list no ba cho na ma ko ja be to mo dia ma na list na we e wo yi pa cho ma fa ma you say you dey train no na eni ma ba cho me ko ye dey train no ka oda shoda na oda dey train ana me di 200 cinema zo on fa foto ye wa sulia ni scan ya na ono zo wati ba cho mi ndi ana no ka se me for me from ko ye there be na obi a wo ko hospital there be list there be so the list abeche and ko ma wo muska 2 million and o say so ana me say onu dia be su bia on to me ska me dia ka now we are talking here you try and throw be me so dey chawani su bia pad ne de ko wona ne pada zo masa Bajai, Bajai, yet of 4. Bajai 4. Anna, the best bed in the 4. Bajai. I know what's coming. I just try and try. 200 cities. Medicotor, I did to me to ye, ma, ya will be that. Ye near walk. Enti mfa bibiansi ye enti wo metode ma se mienu na miensa e de timi toye enti mpacho se na mato enu anu no se ti wo no awanim na se de a wanim so ba so ye shaka ka obere adia kan de be free ha bufia sana di beti amomonia ama se fafa na sibia enu no me pacho se no gbanyanti me de mbe mana sana ni sister de no ha nche no me di 500 mbe mana no de ko to nyaman I say be swan ana say swan that me de was eso when you try listening you can twins since never one papa is you dia communication na anya nti amanu ma ka wose ko to da e mo so na mi enu na me kwa no so o me yen ana ko la me ka
Sankura na dia o to ti ase o ye wo do akọ o ye ye ti ye bia ye double o mo sa ye na ju o ka nya me be ta ya na what ase nti emfa no man ya de ye pe what ase wo na wo fo ho ba yo obi ansoma wo tu fi ma be no na sa ti ya no ye ana no wa fa ti ya o dire ba be to fi yes no le o bia ni bisa what the question wo e be fa se wa adu e na wo free na ekwo ya ni ba bi na na wo nya ya bi ke wo se ya na ro ni ji e wo se o be do mi ni se ya e ko chere mi se na to o po no pa o se ba e ko to na ka ni ni to fi I do my I get down for ti 500 lady e so ba na me chere se on cheti nyanya all right the my can tell you and you know farm have was scans as ko twitwa edu be bi o ko no one man no ma be ko 2 weeks one month and 2 weeks ni na wa nye say one week no mo kro nti one week be as support one kwa anzo nkura mi no sa 100 cedis 200 cedis e ko ni bi o pa ti o le ke kemi na wo ni so ko na scan ngutana doctor bi abe pa because what to samre bebe wadu no ama ya ncheke watu sa 8 months nti ye wo ba na scan na yese fabra e se kuta wo na doctor na cheke se o ka so wo di diska o ni diska o ko nti ana wo ba tia bisa se jero jai so de ko no se obi na o de ko hospital o ko kra o na fro ka what I say see you can see the whole thing is communication cause all the time no do aka hear the eye na anya sant na aya the eye enti nya de one deal so you can see go nya de one deal na bra na wo na me bra Friday ko du e madwuma me ba to ska obi atem ska nti se me kasa me de ka ho kra wo kra ka mo no ka ni ti fanka I say you no na ko fa ba ya but you can say no place so basi ye check ayo yiri onu ge ye se wo ge lo ye ka se ye check the wedi hospital e be provide Wadi mewu. Bema na ye dan. Wadi mewu. Bema na di wawu hunu. Jo. Ene ma ye hunu awudi a. Bema no your friend saying. Mepacho Kwadwo Isaac. Kwadwo Isaac e de adi wo. Mepacho last year na mishia no. Ana ahochile mu nsensem bi. No one mekika ya na ma me afaye. Ti menene tete wono na wonya me bone me so menya ne bone ma me no adwuane de so abele no wiamo ase. Wo free ba wiamo ase baba nkonso ma me wo busa madwane a me ye na maka chense adwane se na me ye. Na wa mo de bia se bia me ka banku ana se abeti ana se bi wonu so ompe ampesie openku adwane e bia me ka banku wo se fa bi shiam na me de me nyine na de ko banku ho nom no wakwa akodi me ya me nte boni ti last Sunday bi no frame se me wa me so me wo fie no se ne me nhia no afigas na ne ma me se onto na ntwenam emfa mele no ana me ne nyina me kwa me so ne me ko banku ho no ana ne me ko banku ho to ne me ko ya me ko hu oba ne ma wo ne dem no me ne trans na me hu oba bia ne ma wo ne dem da ti bi ko hu ya no ho no ma me sa no ti metina so e na da nwumele ana me friend am bisa ne se asema bla me be bisa ma ubufu bai wo se me bisa o ana me ya me se ne ma e wo da mu a me be hu ye oba ne ma na ya wo de ne ma na ne buafu no kate no ne buafu no kate no I was say ka chire na the message we aba Copenhagen no say oh was it two no match pa was Fred ne Mary wo mo match pa na the man is weaker than the devil
Akoma FM. The team who cried danger bon Sam no ankasa. Maybe also you are doing a great job. Keep it up. Way free Benjamin ho and ode eba me person me reading messages kakra at the Emma our first story anymore. Also good afternoon ma. Now I'm afraid of men oh. Yan to us way into what catcher and say what be more ban near ma one demon or ya day. When the bufu your cattin and my friend be Messat Nashoma de chain. Na nwumre na me friend ana me service ansa asam na me make busa won wa ma me muaye bia ana oya no se ya no so fa ahi besi mu ana o katin nti me sa friend na de chinya back bi ana oya no se ya me na me se de nti na ni me se wo wayere me wo so woni oba wo dwabe month na so wo pesikasem month na woni oba ho no ma de nti na wan kan kire me se bia woni obi to na nipa kura e bia watu kwan kamete me ho ase atena me baby wan kan sa ama me no atena wie na obeka cha me say o se wo yele wo honum ana ne bufu no kate kon to akate kon na ne nkrofo nso namba wo me honum ana me fle pani baako na me de tu nanim no se ma me nkwane ma me honum na ne ma me ho na me kon se me kwa ono na da wo mo an ma me nsini ma me honum to ono betimi akama bibia ye din na me se mate tibide tu na nemi no mo fon adwuma ba na ne master ne bisan ano ye no se o ka di asem ono ka kire bla ne se ye woni mentamu asem ti ade chi ya me fle bla ne bisan no se asem o kan o se woni mentamu asem ana me si yo ti me sa fro ono mpo na fre ma na adwo no se di asem na maka kire osofo ana me se di wa ye ni nti na maka kire osofo no o kasa ne bufu na o ke ka na adwo kire na me ka phone ti me wo no ma mentehwe wono a won fleme wo mama ko homa anya hwe ana me ne menua ba akokọ ne ma me ho banko ne me ko me dikosia ko ese me ko boni dua ti yesifili ekọ ka musi kwa wono so se wo me ne nyem na won fi me no ana me yesifili ka nti yesifili ka wono so wote kwa ho ana me de menua ne fa da na chi na me chen se ne mpomani o ana ye de sa dan ye nti bla na ye hu no wo kwan ho no ye carpenter no me kwa ni me se ne busuani ye de din ka chia na ye de twem ti ya ba na wo ye se na me hu wa cha na nsa ye kwa na me busa wo den ke se wo wo he no se wo ho ana me de ye de asese se man ta me se ne ya nkomo wo ho na me cheche no se na ade nti no wo ye sa ana me ye no se fa ne kwane ma me ho fa kwato na nim ti bla no kula na yi fila ne chem se na madin kate so akofo oba ye kwa akoye ne ho ade nti bla no anda ka chem me pa cha wakofa ba akoye ne wa ye ne ho ade na wonim na minim so wakoma na osofo na ka chem se ade nti na wo mpo oba na wakofa na woni na akonyem na wasa akofo oba no akoye ne ho ade nti na ho nom na yesa atesem nti na me fanya ayasem ti ye ko okromo na ne wofa no e ka kire me se wakofo oba na 15th no wakoye oba ne ho ade ti bi kwa no na sa date no e wo mitim se nkasa 15th no ye oba ne ho ade ka me ko honom ba bi o ya ayefro no and the blues atam so na me ba ne yale nti ka me ko akose mu se woni menyem ti awale na enya maso ana na me ba nso yale nti me ntumi anko ti mi di ko sua nso ko ne maame na ne maame se banko ye modua to de ko to ne bla pani enim to de ko to ne bla pani enim no ana ne bla ne fle maame ne fle mi tinka me de mi hu ni pe ko no se maame ne se me nko a me mla ti me ko ya na papa ne busa ma no asa na me de mi chechire mo chire no ti ya ba ma no so ba ya wo busa na me so maame won kan che me so ni me ajai okay me chance kula won ho no me se sia wo wi amwase de me aduane gu mo ko ma me de ba nku na me ye fro ye na me de nchi na me sa kan ho obo ono na yi ba nku for me misika me ba chan why na this kan ma wo me na me de misika ye ko ma aduane no a wo de ko ye me ba chan banku enkuruma me de ano ko ma me de mane ye no mo de ko ma enchinam me ba chan ke huro wom me ba chan wa wusika me misika si sada nsa aduane no ko a wo no abo ka be sei me check e bro be 30 cedis ene lolo fe na 15 no kra me sa de aka ene membe bi timi nya ko homa 20 cedis be yi 15 be yi 10 wutumi nya 30 cedis ye banku ne for ye Akoma FM chinam e de ka huro gu mu ko ma be ma no e ma ne di Facha free
doctor many abrio papa many abrepa sati nti wodi ama me ma TCL electronics on TCL electronics no se wo per quality affordable electrical appliances wobenya no e wo TCL electronics no kwasem wo per television air conditioners washing machines fridges freezers ya ho ene tutumrika mana ma otune ko enema nda form na wo chance one fie kotopepe na etede ya ensai oh woman ya my kama and to the one TCL electronics I was 0546 25 80 47 0546 25 8047 doc mama mo ha yeah enu aba jo area ya fine enu nti ya beko grow fine no kwase eche otiefo unya bankum mo ko ne fresh nkruma kan wa na unya grow fine na ono mu a ubedi ni kama ti sabre papa no anu grow fine ti wa fa ya kwadro ena adisua no ye de be fa ahoheka usori udware wie na ahoheka wo udidi wie na ahoheka wo wodi banku wie na ahoheka wo po se wani a na chese bibi nkoso yie wo ni padua no nti ne ebedi hu komo na wo wie a akope grow fine magadro no wato ti de number no betu dwa na ya to adwumadie ni so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ma ko no mabebre wo ho a ede ahokeka ba meti akura wo se matimi ho kakra normal ifiti ana pankopi manwumre no wati ho be 30 times eno de normal na chese ni padua no o kumbi bi afiri mu o chewo se bibi wura mo janum onhia nti o se ni padua no a ekufrim na amasa na koba se udware wie gise okọ hai obi no de afia dwo ho obi dan okotare ho na ode efesan wadwo ho a yare nti no de obehwe growth amagedro no anom ti se de eka no ednoma bebre de deba ebi wo ho a yenya firi mojam polycythemia vera ebi wo ho a yenya firi enuane a yedim lectins ene bi wo so yenya firi adwenem a friend formication nti ebe kirikirem se de be ya wudi omu a ubeturumika na akope growth amagedro no anom se de be ya de ekoso wo mojam no ebekọ se de eka no ni padua no a nyankopon boye no wode ade bi ahyem a friend immune system na immune system no so ochim hormone bi gu my friend histamine eno na se ade bi ewro ni padua no mu a ebon ka ye se bibi ewro ni padua no se de be ya ni padua no an kasa beko ama bibia be kama na nyame anya wadom na wo hormones no ekofomo a saa ade ni wura mu a etira ni padua no so nti esa edi ahotiti eba nti mre bia mo so ho titi mu bia na ho keka no na ye enoma bi na ekoso wo ni padua no na se de ye kan emoja mu de no ye enoma bebre na deba obi wo ho a bilirubin a friend saying umoja na every 120 days bia esay a o se pie free ni padua no se pie free ni padua no na ye yare nti wo hwa omo wo hepatitis omo tatim ho pa omo adjoindis de omo ndi so wo hwa omo tim ho pa tunu no go fan no eboa esane moja no eyi bilirubin no free ni padua no se de be ya be ma bibia ye kama tunu no go fan no ma bibia ye kama omoja mu yedu omoja mu yetika e ma wotin ho se de be ya enti na nsuo gu ho a na oni padua na kasa kire so omoja no mu ayedu enti sai nsuo na ewu mu no ade bi wom a eni ni padua no emfa ana ni ade na ewu mu nfa enti ubetin ho titia wotin ho de ni padua ne ka kire wa ne se omoja no mu ayedu hwe growth amagedro ne no obi wo ha odidi wi anu opose nani obi wo ha odi mankani no ohwi ne ho nyagopon bo enuane sa enuane no wode no bi asema efre lectins sa lectins na aduane hyefo ma empro nti ohwi amankani so opai me na wode kan ho a ehene bayire wode kan ho a ehene nyagopon nim se nipa da sani bedi sa aduane no nti wode ade bi efre glucosamine efra mankani ne hono no nti mankani bia ye na nanu first no mo ensensini mankani wo mo hohoro no mapapa me no madi se de be ya polysaccharide ni be yia free ase lectins no se de be ya bibia wudi enyeye na wo sensene dia na chese watu aduane panagu nti dia ehine na wudi ti bi odi gare no wodwinani nunum growth amagedro no efiri se ye de sa anuane no afra aye growth no se de be ya onuma ema wonti ho eye mojamu yare onunum a bibia be kama ye wodi efred formication wo ho ase ntatie bi ne nam ho obehwe ho
tatie bia nim obi wa ne mpa so wada ho kra no oti ne ho sanatie obehwe sonkru so bia ni ho wadwen no hormones bi wom e wo se egu friends echimgu ni padua no na mra ekɔ fam no na di problem na eba saa hormone ye ma menum panyimfo pa na nya saa hormone estrogen mra ekɔ fam a wo free umaye no na di saa problems na eba sa ma weka ade kita okura na wo refi wo hwe grow from agedro na no ma bibia be kama enti ya kire wo se so ho keka wo dware wie na ho keka wo didi wie na ho keka a eye mujamu yare hwe grow from agedro na no se de be ya bibia be kama ye the number ni betudwa ni atoa so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ti mojamu yare do so bebre mako so wo ho na so wani so briwa mojamu yare o moja na no kofom wo ye adwuma wa awia so ugina ja ho ye adwuma me hyew hwe grofa magedro no na nonom se de be ya bibia be kama so wo ho na so akoma ebo peri wakoma na ni padua ne kasa kirewo moja ne so ate akoma ne hia moja pompe onya hwe grofa magedro na nonom se de be ya bebusi moja no up wo ho na wo se won sa no nan eye otitriti maako cholesterol awura mu ama rawo soro eno na de pressure any stroke eba mesrawo hwehwe grofa magedro no se de be ya enkofa yare emreo ye maame mpanyifo o moto ase atwetwe o sciatic pain ye frɛ no ubenyina beto no grofa magedro no se de be ya bibia me kama ye se ubenyina koto sciatic pain entini no emu akwa ya maame no keka hwehwe grofa magedro no Maako obi da nyane a obekase yabono na poso nyina ye ne ya ne honam nyina ye ne ya misra hwehwe grofa magedro no se de be ya bibia be kama emoja no anu ayemre obi se okoda no wantimi anna onu kwa na da ya de chi wasi wantimi anna mesra o se hwehwe grofa magedro no adwene no odi moja na ye adwuma nti adwene moja ewo mukofo mu a onu onna no wada bi pisa adwene ne da ansa no wada nunum grofa magedro no se de be ya bibia be kama aduane siwo na wontimi ni di loss of appetite ya di banku be siwo na wontimi ni a yare hwe grofa magedro no se de be ya ebeboaw na boost wo appetite ra up se de be ya obetimi adidi ama bia ye kama yenua ma no menstrual disorders menstrual pains de emma de eba entwa de ba pains wom de ba tot nyame adom omunum grofa no omadi ho adanse se bibia aye kama na nam se menses no so ye kama ne nti atenka no aba na nam se atenka no so ba nti infections bia ni ho onum grofa magedro na ni nyina ye kama empompo bobo na pai pompo bobo na pai a hwehwe grofa magedro no se de be ya bibia be fine udware wie na odi afin dwu ho se de ye ka no a mojamu yare hwehwe grofa magedro no na bibia enye yema yemfa number no tudwa ne kire ba bia obenya dro ni bia to 0244 59 65 32 0244 59 65 32 baby bia obenya grofa ya to the finest herbal ya kasa so wakasa ne nama eton grofa no wuhia ka na tobi wuhia ka no so obetimi atu adro ni bi wo mu no ato na emu pe ne bi atu a baby ya me be kirekire obenya bi ato okay Fred Mens wo kiwo kumase Dani Heba mrum kumase Missy Heba mrum Apidank mrum Kolinak wa Ashtown Taus Heba wa Dishmai Brother Rukwa kiwo Tinatek Sofu Lai Pure Live Buakwa Hamme wa Safu Labor Sas Heba Patase MNA Patase Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange Mukum Samdora Keyitia Luca From Keyitia Gate 3 Chris K Shreso Angela Heba wa Kwamientwi Adia Heba wa Don Cake Jab Pharmacy Asenfo ahimfie hwa Sam and Co Keyitia Asampa Pharmacy Dum Pure Live Buakwa na Tiwa Heba Ashtown Okokono nwa Living Home ubenya bi timam hwa Paulina Sapon na Judasmas ubenya bi Sewa Heba wa Santimampon Smart Heba wa Boase Santiago hwa Ma Doris wa Simfusu kokofo nyina ko Hillside Gabson Pharmacy Okofodua Achimodafo nyina ko Tumasi Drugstore ubenya bi Sunyafo nko Cap Heba ubenya bi wa Ankalai ho Mose ho ubenya bi ato Edike Heba Sunyane Domasi ubenya bi Tachimafo nyina ko Abibidro Depot
Tachima himfi opposite wa obenya bi brekum fo nko supreme heba na clement obenya bi go so fo nyina ko Linda heba obenya grow fine bi jo para obechem enkran fo mu nyina ko kanshi drug lane obenya grow fine bi ato kinso heba obi na Tinatek asama fo nyina ko Ekus pharmacy obenya bi kaso fo nko dependable obenya bi ato ho Madina fo mu ko Doku Junction ho obenya bi takrade fo nko Mensa enanim de Kepskos fo nko Boachi ansa ena pena takrade was takwa was bogo so fo nyina mo ko unique heba tamale moko alayi COP wa mbenya grow fan bi ato grow fan ye de koko na aye se de be ya beboa moja no ama moja na dia frusa na ye wontimi ni di wontimi na so na honam nyina ye ya hwe grow fan moja do se de be ya bibia be kama ye de number ni betudwa ni asore djuma die ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 aha mreninti ni ye de number na tudwa no de hia obia no frɛ a de be chirichi mu akyerɛ na be srɛ course ni ya na be bebre nti wo frɛ na ye engage na ye biza na watwen e free ne kopem dasane e be fa call nyame nka obibia ho dasane e be san hia nyame hia papa Dr. Grofine Emma Musanka Grofine no ebi eye kama eye papa tina mpanimfo anu bie no mo dia fafi no mo ade atum se mo jedro we dia ene ye ma award ene ya ma ya award the finest herbal tonic enu nti enye enumdwa kotobi na nso bedi ho adanse doc ebehia nyamenka amen ye beto abanku no so ye beto abanku no so be mo opa banku no nkuruma kahuro ka ho chinam da so nso onye mo ba wonye yento aso afia nkroma yento aso Pepa cho de ha me ya kula ne se me friend no na me ka chen se nyinsa ne ba ya me ka chen se nyinsa no ka chen me se wonye me hwe na ba bia me pe bia so me nsa mfa da bi oso wonye den wonye me hwe wo ka chen se nyinsa ya ba no Pepa chan menti ase oso onye wo hwe no menti ase me friend na me yusu onye wo na da ana no na menti ase nti chere e ba cha na me yusu adro no no ma me ja adro ni yusu no ya yinsa ba ya me ka yan ano asi wanye me hwe me ka cha nsa menyem no so wanye me hwe wonnanu masem no so aso etima me se ni sika me sika kwa akodi ni ho no o ka cha me se ya transfer o mko go so na woni na danfo no so ma me dia aduane ma na me mfa aduane nko obie mu no na danfo no ko frɛ me ka kyerɛ me sɛ ya yi wo mko go so o ti bi frɛ me sɛ bebo so me be mienu ni miensa yentwi a wo mka yentwi a wo mka nti de wo di kura ba nchempese no mu di nti de wo di kura no odi be ma no boni di ma ye no ya Isaac what a hene me pa cho what ba nko ba yese obiamo ase no mo ye ni ma me din de sɛn ne maami din na woni ne tra fie san me pa cho afi na ebe woni ne tra afi woni mo maami din minim ni din na mi re na afi ne papa din de san papa de minim no ne maami Akoma FM wodi wo ko fie kwachi ai me pa cha ne maami e ma busuafo gi wutu mu me pa cha o maami anka nkyere wo se kwadwo Isaac ewo eyire ana wo mpra bi obeye ne ho ade me yakọ ho ne maami anka hwe anche to aso eti maami sika akwa akodi ne wa na me wo na ofre me se anadwu bi na me maami kura me papa afrim ti me ne maami na ete ana ofre me no wo ye se adwuma bi ababa nko ho no poultry farm na meye na me so meye eti oya no se ne me sika de wo betwi ya na se menye obi aka me ho ama yakwa akwaye adwuma na nti adwuma be pa cho poultry farm adwuma ti ye fie na achi se me nyama me ba ko na me na hofo mi na ko manyin ba se ade tom na me de hu wo mo ana nipa miensa na mo twi a 40 cedis ya no bana da na me wo mpaibo wo frɛ me sa se me first ka nipa nse wo giska no ti me first ka nsende ni yenkoye pipa letter by nipa no kra wo ye letter kra wa hu no you know edi yentu wentimi anye ana me ye nti ye de na me de na o ye se no no ana ma me di hia no ya wada anwumre wo banko etu me wo ho nyum na wo twa de kire enipa so we wo de kire na danfo se manager no minim wona so we twa de asende nipa no wa wo ma di nipa no 40 cedis nipa miensa 40 cedis ye so ye hu na adwuma bia ono so asika ne so a
wan fa ma nti nipa de ka chen so mo bejo mu sika afiri me ho e ma me friend me ka chen na so wate sa me si me ka chen se me de bosia na atwi aka nti wan fa ma me o so wate besine on fa sika ne ma na empaibo no na wo bom paye se obe ware wa na empaibo na se mi papa ni ahye no rubber ba na se ye ne na empaibo bia na ja nya me de enam empaibo bia nti rubber no kra yi na se na woni ahoden ana nyame je ne nkwa friends enti be me na oba wuwu fie ana wo na wo me pa cho me na me kɔ ne ho wo kɔ ne fie wa ma wo fie da me pa cho na me ben me ma me ne papa nti no wa nti me ama me na me kɔ ne ho okay wo hwɛ asetena na ɔne wo te a na wonyi ma no wo ma no a wo hwɛ ana wo pɛ me pa chan se na me yusu adro me di sie ne no no hu na ka chem se me nya yusu edi adro tablet bi ana sa wo pa cho na ye tablet no se me nya o ka che o se gya ye adro ne nom o ye no se asha se no din ka chem se me nya fibroid do me yem ana me ma fa ma adwe na ama ni to se hu ne to so bi no o ka chem se sa me nya adro ni yusu a woni me ntena bi ba o pese me wo man enti bema wonu madro kwade bon ho ban ne buofuo no wosi jai opesa wo ma no die enti ana sese wanyi nsan ya ma no a bema ne se woni ni onye wo hwe e pa cho ya no na menti ase na mse me de ba be da mama boa etiefo asem we ye beto aso wo se bema ne be kire yen se wotumi manage family planning ne yes won wo ma na wanyi nsan yi mu na wote se okoye ba foforo wedding no me pa chan wunyi say yi mu me pa chan okoye ba ache me pa cho 15th ya ye wula afefoforo mu da to so 15th no okoye wunyi say na Akoma FM me pa cho e ko 7 months yeah 7 months afro na boss no me pa chan that's why we na mo awobi we na mo akrofo frɛ won so pe me ma nya say me pa cho mo kan ba me na me fi wo me nyem ni nti 7 months obi hu sa wonyem nti say de wo mo ba yaw na me fa ente kakra etiefo wo sa be ma ne ba oba ne wo sa me bisa ne yeko into details no me bisa na ye hia be ma no nti say ono na yire na tie me pa cha na ye se wo wi amase no ye adwuma no be ma ni sika say na wudi ye because sasa wo na wo no aduane koma no ontimi hwe o Akoma FM to ne mam wo blenya yukre wa ama me hwe ba asa akohoma no na nkosoro bebre sa ba meme hu na akwa akodim ese wu akodim ahu me pa cha wo shia no wo kan wo problem e de me ka me ha wo nyina a kire me ka chen se be ma me ne netia ya no na makwasha family planning ana ono be ma no e ma mi koyi ya no na madam fo so na ma me hu be ma ana me ma fa bibia nsenti o ma me koyi se won de won wo de nti wo pe ba no ana ya no kra ma koyi me ji skani di mpile no eti de atoso mi ensa na mbo me ma me amane no se di wo se no wo ka de ya Akoma koyi na me koyi na Fijasi hospital ti me koyi ya na one me nyem ya ni mo no koyi ya na di se ensa mo nyem me pa cho ya nche me koyi ya nche ba se mi ni afu nti no oni ni se me nyem ti me ko twa scan de na wo hu se me nyem no anya no one me teto na me wo ye ni mo ni de wa anya me hwe tina me ka me fa me ho adwe se me ne ntina biem ti emu ho na me de ko hia azeki na me ka me ha wo kire na wo boa me lolu fe kwa na minya oni na ma me 50 cedis ya me de ba me kulum obeboa wa bedi wa wu enti twen ye your friend Isaac ye nyina ye be hia wa ha nyame ya domo a na afa ye hunu ba bia ye ya no se watumi a house enti twen ye ma Joyce Akoma Golden Ladies Amsterdam ye chia wo na ma me Margaret Bedu UK mama gi ye chia Kofi Abofo ewia ye chia na Imano Huso Japan da ben ye hie no na wa ma ye hunu akosu adutwua Amsterdam Sports hema pa akosu adutwua ne ye chia Gifty Aproherela na menua bema Samuel Oseyeboa Ohima Beki Mavis Asantewa okay Mavis and Teresa Boateng ya chia Kuba Bright ya chia mo pa Sister Hetty ya chia mo na Pastor Akoma FM ya beto aso de na so ye moso kakran ya beto aso nti we de nya bia I think say be man na say oba be yi no one because woman me na afa de maja contraceptives nya use na me we ya afa de man na beto we am be so be take responsibility dia as enti as ye nim kire say one na
kan na wa so na wo sa empese obehwende na say bibi wa kire say wetin ba kire because Isaac even kwadwa otenfa banko ha enti wabawiamo ase enti kwadwo wadaro ma ye de oba ne kan no e kire ya adwen kire say wa ka che oba say me pese wo ma me not just why you ready so be ba why you ready say wo pe ba bia wo de ba ye wade ti say eba na bade a na ye ntia say afere wo kro na asase afere wo hwe ba no na wo na fa tete say munti ba bia kwadwo ase banko say wo wiamo ase ye say wiamo afo fo nyina etie na wo munnim ba bia kwadwo nso hye e na kwadwo wa nso nim bia wa wo hye mo ne na bra be kire ampae me na me kasa nso o wie ye no na wo mumi ntina na me mfi no good 7 months so ashazini na no onye onhwe no enti bia ohye onyim ye no na me hwe no but obedu 5 months no na omume enti free sa 2 months na me na mu ada ho but want to make bibia dia the oken ye be je no atum and so amwa enti omo no ma me yire ho Ayiko seasoning powder Ellen Spice and Trading Ventures na dia ba Ayiko beef seasoning powder no we the first team beef no and twinam no dwanam na ponche nam no bomodia na first team we be ye de na be ye hwam Ayiko jollof seasoning powder so jollof no de kumu na amana ye de na ye hwam na yi ba komako Ayiko stew seasoning powder so the good stew no ye de na first stew no aye hwam choba for restaurant for hotel for Mr. Wada won we de wo fie Akoma FM na fa no waduane na waduane no enye de asomudro ubenya bi wadwane supermarket mo fresh 0244 160750 0244 160750 TIME your time herbal send mission no bomodia no malaria fever so time herbal mission enu to no mekeje back capsules etu nem san ya dia se immune system no ba bi eto nro bie ni wa wonya malaria drop papa time herbal mission keje back capsules etu nem san ya dia se ne be fresh 0244 417669 0244 417669 21st clinic sciatica expert anunti bomodia na fo ni eche 21st clinic sciatica the one na dia sam omututu ase ya de bia so nei eche se etete wo no fakọ 21st clinic ni ya doctor fo no etutu ase deku ma ye so ya de na mo 21st clinic tu ya de ase 21st canteen 7 am pepe fufu adwene kwa banku na che se 7 na aye ready en kan do me market video den mo kuma se show overseas what are radio sunyane techima go so sehwe fra 21st clinic 0540 311 0540 311 so wo hwe atade ahye ya enya ready made wo hwe de ehye ya eye Josie fashion ensano Josie wedding party adoring wo ye program B office wear dia just say dia ye pan bi afakoma Josie fashion na ompam onye you style man style obepam style ya wankasa wo mu na obeba wanum wani beje ho good designer papa eno Josie freno was 0243 433 465 433 465 Marco baby Josie so wo bia no wo picture kra wo hwe wo a otumi pam na ye dia bra oba emfama no wo hwe picture keke ya mo ho ya mie ho ya nya ne hwe wo de ba ya na wo de ahye nti Josie de Mr. Akoma no Marco ensam ne ye mienu pe na meka mesre ma no oba ya ye ne ho ade e na wo ma ya ye wo ho ade a wo ma mesro wo ya je watum wo ye oba wo efie nyina hu nse ya warewo enti ya no de se wo use contraceptives bia na be ma se ya eno de se wo yi ni 10 efri se wo abusua nyina age wa ye de atum enti wo wo a hallelujah e ba no ye de to na yensem ni ajeje ne so na wo ne na mo nchenchen na wo bo ho bai wo ko first one wo hu se first one amwa wo ko second one na ye nya wo ho ade a na wo mamia na wo diri mi kantam na wo ma che e bia na wo ti a wo ye mesrew mo hwe mema ne yiye na mo hu ehu media Marco mentini o ma bia se oba wo tumi enu ye banku enkuruma ommo akonhoma na wo ye se aduane we nyina de ma wo se migura baji ne kodi bedi nedi na ye de fa kwan we so Isaac me de maintain o ma biase e bia wo be ya wo ti hey me de omo anu ede ya na mesoro wo mo nti mesoro ba bia wo bia se de wa hye ye bo no ye sero wiamo se de munwa
me bra na be kan nsem ba ko mienu miensa bi kire yen e bia obe wote asa no na no boko o chen ayi kanka bi obengu nwa ne ho ade abesi na ode abesi se twan no wo mo ne ho da ba bi bra be kire yemu nyame ya adom a ne yehunu ba bia ye de asem we befa me da sena na kra ne yete ne nka no hye ne so ma me se bono so pepepa OICTV ebe repeat your program in live 7 p.m. 7 p.m. 7 OICTV be repeat na ebo 10 p.m. so a yenua onua TV ono so a repeat program yi ede amaye Adepa Information Center Kotwa Fetia Big Love Radio e was Spain Mr. Wusu Adum Africa Market one na Yoruba pe kwapon so mo so ebiem wo ho na momo no hye ne so ma me Dr. Fokuo what on some tentai adwaman mo waje mu certificate wo pese wo jai na so wo nyai wo no krama ekwa wo so no tope na wo flap na pagya wo adwaman we no emu edu enu nti agise Dr. Fokuo ene betumi aboa wo diabetes hepatitis B and C mo power wo pe awo and hypertension Dr. Fokuo wo pechi number 1 abibidro kasa wo tete na babuom enu nti kwa Dr. Fokuo na yade bi ha wo wonto ase e wo ho ma wo sei adada famu begya yahwe no moba enura ye de bema mo no eye free bonto yanyi musika afofrofo no wo be ye la fisio ye bema waduro oboka 1000 credit 2 million pe na wo betua be fa nyina eye promotion ye starting 13 February be we 13 March enu nti fa ho na begya yahwe Fred Dr. Fokuo ye adwuma kwasi ada kwasi fiada 8 a.m. to 5 p.m. abrebia Fred 0242 155 935 0242 155 935 and 0507 079199 Dr. Fokuo Bejoso Pechi number 1 and ye was Zoe Fertility and Alternative Medical Center yes bra ebia wo oba wo ye bema awafo mu wo awo mu haw Zoe Fertility eto safro bema low sperm count ho kwamwa e wo form bema wo bema no emu ayemre chese ayeketo bi na ayem pachampache mesawa Zoe Fertility wase bomode ne bra na yema entini no mra ho na enya adwuma emunyere bare mesawa da bomode fibroid anase ovarian cyst mesawa da yade we Zoe Fertility wo mo ye ho adwuma ye papa wa ma wa ye ho na wonim ye wo emfidie kukudam a ye de sa yade nyina e wo ho ya ye de be check wo organs no 5 minutes ye be hunu wo how bia e ha wo e wo Zoe Fertility a doctor for wo ho no ye ni agro kwa ya resenti bra Zoe Fertility na ye mo ye wa dental new site ye wa Calf International School no enche wo anase adenta pantai road no a e won ye wo odoko Taranzo Road ye by Nicolisi Hotel Zoe Fertility bra na benya wo bra na enemu san ya de be free ho for 0205 363614 0205 363614 and 0243 239534 Zoe Fertility excellent healthcare hallmark papa yankwe yo eja bema na yetu fo kakra se mema maya madwene se mbebu ma Akoma FM we no yempese ye be conclude fi se yanyi anni yo ba ya kan yanyi ni nti bema yesra wa ba bia wo bia yeto nsa frɛ se de na asia oba wa ka chen se won ma wo na fe wanyem a ofa na chikwa ya oba foforo wade Akoma FM ono adi sika na no aduane brewudi ono aye nkuruma foro ye wo ye nkwan wo ye wei na dabi bema enkoyi emma no so yankasa nkyerem se yamfa awo nche bema ntena wo dabi ami ko mi se adwamamo ne yaka nse munyamusi munyai na afutuo ne bema mo se wo ko ba adwamano a wonya wo wade a wo se wo mamia kaje nse krache me nwo wo ba kwa akọ foforo beba because me si kwan so adwamano na mebo no kaje se wo manu a me pese me ka kire wo se wode bo wani woni sa wo so ka se wo a wo be hu se kese o hu ba ya de ene me wo manu a oba ware me eno no opeme ne asante ka se bia bam be ma mpe wo ompe oba wana ka kire wo ene dia plan asesa o plan B ene wo ma fo mo wadwene wode aworo 2 3 ba wo ba wo ama no obi a wo se ko opo obi ni na tena oboko fa ba fo enti me sra mo ma no yesi munya mpratwe musi munyai ne mo afutuo na akoma yede ma mu ko mu a fa wadwene wo ma me na wo wi ama waro da bi
opa unko sha ukawa no nene bia uko bia ba uko tenase na sister mama club ba ko wode ba na no aye open already say dew say nya dew wode si wa no atu pa famisi kama ema yan ka won chance nana safo kura ye jai kare first na kan safo ya san lies wa kare no onwie no aburu no ko ena safo fo no committee o se David stand go fo mu bia kwase nti se no ba Akoma FM mamba ko no yama no agiri sika ukwa na ya framo ya framo o ba no agiri sika ema mu mama ni mra mo so kakra na ye hwede nyame edum besie na wo kire ho ani brese sia da chere do besie dan se obedi aho kire chi na bakwa kofa de ense sefa nyame nshira panti Isaac kwadwa Isaac ye hia omode anabra na ye huna sam no kra ewo mu na MS ointment na na kwa MS ointment ne de me se edru se ya na mani ajepa emema ni bi wo ho a wo mompa boam no enye wudi gudamu a ubohunu je so wo sa akwohwe wo bucket wato ho no na wo kohwia hwe na che se da bi eye ni wo kunu ne mpa boam MS ointment ne beboa wo wi na aye kusiri mesro NS ointment mbema na toso eno anam desra ishme so no ana odesra so fu Julius eno a evangelist eno a Maa Akos no no na kwadwo kofa aye no na medesa no ode ahye ne bag mu akura pese na wedi ye kama na wo oba besia wode komane madam me hwehwe ade ya me hunhunu of say wode bag na bonachi enam say akora yi wo be ha me ne pa ene ho ana me je bag ne ma me busa no se ehwem ehwo a wa bi bag yi e de NS ointment ya ba kwadwo ankora ni je ho enti wo tena wa je de Kope bin so ma na fom me de ya kama Dr. Mre NS ointment de o breyebi do de ba ya na Dr. breyebi ngora ko squad no ma fa do de breyebi ya no ma fa ko do de breyebi ya no ma fa ko men palliative sumia na sana mdia sha amotuom kankan pamuni nyina furu ho obi o so ni tiri ho ni ya chefo yare ba ehua da etese dandruff yi ehua enya papa na ni tiri so ase ye twa ne dancing cry apa enimu nyina hia ma chire ni nyina yime so wo ya NS ointment ebebo wo ekoro edwane wo emanka eba chefo yare ba ebi wo ho a mesre kokko sra tuntum sra ma bi ye fe enu nti wo ya NS ointment awake natural capsules ema be ma mano eye kama me se ba ma de pem ko wanim ubonse ma ne so de meyi waye meyi mi kuna ye meyi waye meyi mi kuna ye na tani ware ko ma anko ya unu nyumo mutu na me fanfa na me fanfa arapara de buofu na kire se nye wona ubo usenu no so ye no otodom me kunu da de sambe wa me ko ba ye no ade awo ye no mani nye ho kra awe ebe kwa ti ba wo sa enkabi enkabi ya me go kabi o ya me go kabi kiso ke ba references eternate de ba pharmacy nisi pharmacy rejoice ubenya bi ko fodo ye gapsin pharmacy the life pharmacy drug right pharmacy binaf pharmacy kokko husko beef pharmacy hillside pharmacy bb pharmacy Kasua tribe of Judah Kumasi Daniel ba Misty Kwalena Keba Pidan have made Nick Christine NS was 0245 079915 0245 079915 and now 0276 537701 0276 537701 now ma wonsa aka NS ointment and afa awake natural capsules nabi kefo so travel and tour wadu ebetu kwan sade tie bia enu ntima wo bi nkwaju sika ni kefo so sebra na wonfa wutu kwan kumase me na high tension ye wo fresh 0278 902965 0278 902965 ochia heba pada sisi ya
yade otwe ba pada ennem nsan yade oba white akoso kuma no wanya nika enema agency pe agem pataku be ma bia kwa wansan mabiem enka wo ho mesew enim kwase be ma wo dobnada mesew wada wakon wo ba no bibia kama na so chasa petre se yo akwa bibi tro kwase konkontesu nkruma ohia otwe ba pada oba no be ma nom koko ne pressure ni nyina ebe free ho divine obeba center wo makrabusu kuru wa junction mesew wada ubenya bi wo Kolinak Fred Men's and a Sam and Co. Tabia Bar Shop, Heba and Pharmacy Shop, Yabenya be free 0551 228281 0551 228281 Ojana Shiwa Obeba Ebibidromo Samson Eyo Treba Pada Energy Catering Service Look and Continental Dishes Yabenua and into wo program no Emma will be Manuel Diani Bia and Megu and Mwase for Energy Catering Service Yawa Breman Yabembemu Fred 0243 367993 0243 367993 Ayona Pharmacy na for phone insegment and woka ye try yehwaba wedding pressure capsules no oil no abedwa so bamadiama wonsanka bi yenum pemu adwumasisi yade awututuo wonum capsules na de oil na twitwi fa kwayo ya 0243 123224 0243 123224 Akoma FM ye try yehwaba yeba yebekwa omane so 8 months. So, Mammy, I'm going to buy your back. No back on that one. You send the one I've seen there 5 million. 8 months. Sir, man, Castle, said your man, the opening for my soul. By your mama, what you said, and soon what they buy and the gym that was said they were going to 5 million. Did David complete the big vessel? Because I said, you don't see them for more. How do you want that one? Maybe I'm a better one for me. Yeah, say 500. No, so good. You must have missed it. And can't man catch up about when you go to Kototomi. I don't say ever was 500. Send me what? And some I be betting. Asante betu kuanze kwa hapa kwa mtoto wangu. Asante leta ni sisi. Okay, omba kama sisi watu umetumika sana. Bato basi nao. Sisi yale obama scan sikafo. Ndio sasa ndio sio obama kama mimi ndio sio bote so sasa they no so come they want to win was chakula bema mbona sana nti o kwa china ya bebe se o be service kanaba na ma we me ya problem so o ne we yere ntem ndio we me yere ma we me ya problem o ne we yere ntem ma ko pa na cho nice ne bufua o mo akofa tu se do be sini na kasa ma asu ye abam so ko se de ya nkola we mi wo dia ke pese me kan se amrafo ya mamre akwara na yoma wo japa ni anambo antu wonka we fi na wo yesu ya murani ntu obeke nkola no nti wo sha se hye na bufu akode bufu no be sha kwara wo so ti wo ya se se what first ni te see akwa bitimu se wadwe no wo fo ye ka je do wadwe you are becoming a man. Sure, you are a man, so for you, just after becoming a man. You may go on one that and that you be an old man. Wait, Fred, open mapa, you know. Sir,
And I was said Asamba. Chakuya, concentrate on here. What? Now, anyone, Juma. Now, share. Now, maybe 2 Nsem. What you have built the fee? I will tell you, we will be our own. When you go, when you go for what you go. So, we say, I have a buyer. I don't go what police station. The mayor one. So, it's your best. Also, Obiku, my way your last. Whatever Mussi swap to Pacosa, Jaguar, what Daffy, no way. You are the only one someone. And that is all when you know what I'm going to we are going to see, what about it on the wall? Whatever. I just say I can't say me, but Obi, no, say, hey, yeah. If you be better, what come on? Why your money? No, what down for pie? You show. Akoma Mu Nsem kick. Yes, don't you? So, number 2 say na ye tiamwa. Now sister Penny, what do you tell us? What do you mean? But now yeah, man, should be better on that. So I'm more than my hand. Yes, I'm sorry. We'll be in Kamase. Did I say so? Man, me ho. Oh, papa, me ho. Oh, papa, oh, man, me ho. Papa, what they do with their phone? Their phone was all by me, so by that, and yourself. The guy was over 2 or 3. You go 2 for the witty. 2 for the strong. First year, now walk, I mean, I don't know what. One got tower, we couldn't be. My dear, we are also. I mean, shall I have for most of our car? I'm on the car, I better do a gap of our baby. Sister, so I told them what can I say? They say me you come on woman and then you sing up my boy link send a home not mamma no home me. Me the only dream that's a community me. You should become but I mean it's your one dear. They say the album 2% to feel because of me saying wait. If say how about that I'm so. I'm so papa but all from the also by sitting and say, who so so I say, oh, what is our bio? I promise you to from a room you. You see that way, you can land for. I still was wrong, why Jana said, still was wrong, why did I boy or made man of a man, or made a man. Finding a mechanic, program it, someone who say, oh, my son. We shall say, but by no vision and for the men who be that question at age, the one that I know me, which in a castle. Miss Rena, maybe no one and taking us about being more tapa. By me work, mustn't one, I may say, we should go up for many. The man is all. What's it? Let me have say. Chapu, media a midis, Apolano. Miss Sonia said, be our can say. I may discover any back, and I'm in bed back no one farmer. I shall. Why wouldn't be to be at that? And yes, I know the say, if you know, where I sell this kind of bar. When you want to say you cannot bet, or
Over the end as a mama. Fabra Chaku Fabra. No, the numbers one, but some also make us on from Madema. We have one, whatever. No, just about the uncle. We already have to the other corner. And once they are 40 with your man, I say. And I say, Emma, one Waterfalls Drilling Enterprise in Superman Qua, and until Whopper say you 2 wounds your dema, kama, wouldn't a symbia were faults be anywhere, and Fama Obian to Waterfalls Drilling Enterprise. Ye bet to add the amount, kama, not just say one who said once they will see Kakwa. Ye were Barrow New Site, and then a beer bar clinic, and a Wabron San Crumu address so. Fryan was 0246. 265707 0246 265707 now Waterfalls and you so Equia and the Grace Academy hona ye de ye mane ko amomo akosua ntete ye pa afri mesi ya kyerɛkyerɛfo no omo abense metron report emfa wo ba ne nkɔ ba bia akora ne beba no bonse ka wo kɔbɔ nyina waboka kwa ya nkyerɛ ne hwe onim hwe ni suban ne so asɛi akyerɛkyerɛfo no agu no enye papa wa hadie ya kyerɛkyerɛfo no omo ye papa omo di Kristo so mo tete nkola no no omo akyerɛ omo ade yie ɛyɛ and grace ɛno nti bɔmɔde afa oba ne bra ye was santase nyinem ye Freyan was 0243 714316 0243 714316 hello we didn't baby afrefre hello yes good afternoon yes you Andrew Silika almani patasi bo ntumbo pe okay Andrews Mako dunia bawe pa dia wa ye pa die no tilisi tekimo bemma na wafuka nti tanzi ko yo kwemu na ka wo yende bemma wuni nida si de yo ti akoyusu na temi manum e wo so mo ho mabra bo ye pa medase we didn't baby afrefre we kataza antwa mo jo 1937 okay 19 year FM yo na ko tia media akutu na me de ma yenwan ma no se onum anhia se de won ye no so ba ma wo obesu pa anata wo hunu no bibi na pa onfa nko abusuafo na mo ko yin se ya se na mo di mo yin se na abo mo bode be fiama obi anya mo aki That's Papa 19 Royal Joe Park Natural Clinic Royal Joe Park say wo pefia ayetsa white yade wo ba dokoro wache Royal Joe Park white yade ne de wo munro no tatahwe wo tutu ase deku njoba o de po Royal Joe Park Natural Clinic na ko ope awo wato nsam ntintan duabon honhom awade awade mu nsensem Royal Joe Park Natural Clinic ni nyina wohyo na white ne sade wo bi ni wo chen wono na frɛ ye wo Angonaga Junction jene adwosuo mu aye brɛ se Cheduma se Rabank 0541 407586 0541 407586 God's Mercy Construction and Trading Limited ye wo apata shops a enei ye tonton apata shops enti wo pebi ato na waton wo niema wo mu a ye wo ayenema kokobi 80 mu station ho a ayenema kokobi 80 mu station God's Mercy Construction and Trading Limited bra ye be ma shop anase apata ne boda for manso ne ho ato fre 0243 178207 0243 8207 na yenyo so odini ba bia frefre Mini aba akosi apapa bi mini aba ma yenkwan ofa kwatani masomo asante mapon ko fiase no ta coach mini aba e futuro na meje ma mini ama no mebru no mo sisi no mini aba nya shensen ni ani sika o you know that transfer and I have now them ko be man chain you be you do ma you di ho ba o ma me 20 cities they say adamenum minyanum na me woman no ene woman no wi ana so woni man no wi be man no wo ana moto o tu e fa wo e che se ni ama no mu sisu a enye shensheni ani ko mu be do mu tutu ma na mo si no mu ni me na chipi be bi e ho de no e no mu dwane ko Meda se papa no adwenkyerɛ Integrity Natural Clinic ya wo henefa ya wo Ghana Legend ya by Menshia Government Hospital and ya Cyber Golf Filling Station na wonim lab services bomodiana bra and na ultrasound scan bra wo pe massage papa therapy massage ya be massage wo papa aye Integrity Natural Clinic na wonim abibidura ye etu yade ase ekwensan mabiem
ebi free Ghana yɛne ayɛ bi wɔ Ghana yɛbi free Malaysia Hong Kong Australia Japan ɛna India ɛne yɛde aba na onom asɛdeɛ tie bia honam akwa mu yadeɛ ana ensan yadeɛ wonnom ɛma ɛntena hɔ unum sa ebibidro no a ne nyina ebefiri ho eye integrity natural clinic afa eba nompemu ayaresa nom ye tutu ne nyina se integrity natural clinic bomode na bra dwada memene da 8 a.m. to 4 p.m. a doctor for no akuni ni ani ntini wa ye krado ewo eye Ghana legend ye be menhia government hospital no frɛ 0243 459385 0243 459385 hello and to me enyina so ene net ye ebia na wose enhyehyɛ yie wontumi nsere wo badwam wontumi eni nkomo badwam wokuntumi fa wompie woyire ntumi fa wompie osinti wo wasen mu hawo a bomode na kɔ Beaver Clinic yewo Medcourt Pharmacy Kumase yene balance ene di hwanemo Medcourt Pharmacy Kumase yene balance ene di hwanemo enti frɛ Beaver Clinic ese wo ye ehaw kɔ frɛ 059 38 34 217 059 38 34 217 and 0540 124 200 0540 124 200. Hello, Marco. We didn't baby free yanko. Maybe I don't make a very complex. Okay, yanko. Your friend Peter. Peter yet you. Yo, maybe I don't you never know one your part. Now what free the teaching was a him fan. Akoma Mu Nsem na wa ma 20 suda. Na wa ngasa no wo da su dimi de ya say mo wa ka krawo. Akoma FM. 20 dia ya meru ko ni me ne be ma no. Wa ye bone papa. Wa ye bone papa me da se ye mfa frefo ni nwie. Ye kwodi dwaba ye ba ye besan afa phone calls no ebiem. Enu nti ma phone no emen wo ye twa ye ho aba ye ba ye besan afa phone calls no. By training center family na tifo nyina dem make catch na tifo Akoma FM a bambo dra dan heba center he dia bana dan den nyina ye betan kasa yeso na ye catch so onso kope binom na ahintasem a wom ni se aduane a wodi na nopa aduane a wodi na wia aduane a wodi na nwumre no abambo adro be na wode ma nipadua no kai hu se nipadua no obeyare a efiri yam busa ho se henfa so na be fa ebekọ ne nyina ne aduane a yedie abambo aduru ben so na de ben pedua na me kanfo dane heba center yenu pa ide aba a epo ni pedua no nduru abebo ni pedua nyina no ebi wom ene ye wo danima heba mixture danitone heba mixture dani heba capsules ana DH ultimate ana dani poster o na nyina no eye mani pedua no danima heba mixture no eboa ni pedua no obi piara chidi edina to fom na num ato a wontumi di na poso aye mre a sebi enei yare edina to fom a ne wontumi ko ba bia malaria ani ye pade a me ba cho waduro no eye ba kopɛ danima heba mixture ene danitone heba mixture ene menu ba meka asem ahintasem bi edi a kire Ghana fo na ma kire Ghana ma enei edura wo se wo monom danitone heba mixture ne edu so ye frɛ yare bi low libido ene uyima na igina ho no ma emu miensa e wo sa yarwa Akoma FM miensa e wo sa yarwa bi ene ntie ma no we okso kodwo papa hwe ene no akoso yawo papa achina no akoso ama papa achina chi no akoso ya akoye sesebi dwaman na ene ye wo bible so e kasetia me pacho enye tofi bebrebe ene isa wo koda wo na won chaten kai pa wo mpem dia me pacho wadro no ba kopɛ danitone heba mixture danitone heba mixture we onom no mesro na esema honam nani no fefefe na na wontimi nidi nso a mepacho sakoto danitone heba mixture wonu mato wontimi ndi aduane so wonu wontimi nidi wona no de pempem wonu yesi arthritis how wonam no hu awo do kakra bia no abre mepacho kopɛ danitone heba mixture ema ene de na abawo me bacho onti atenkan ye dia mesro afichire no onya ne ye afichire no bosom ne so anasabi utwadwo me bacho kopɛ danitone heba mixture me bacho bema so bema de sabi bema de wo so timi rewura na yetimi fro se miwura na nei wo sori anopa na oba no wantimi amfa tin milo yi bi milo no man kan say wan fa mesi pika wan fa mesi bed ni to am bo bema no watip ko say bi minu abema wadua na ready dia na che say how much no anya aduma me bacho me kan food
Danny natural capsules ediama obi biara wotie bema bia wotie bia no me ba cho kobna we enko pompe wakoma enko ma yare bia nsunsanso bia da achi bi we be mase bi waye adwuma se the first now ye adwuma pepepe no ene wo na wo 18 years adwuma na ye no ene wo 60 years me ba cho kopet Danny natural capsules obe won say yes ye waduro ene ye waduma we mesra wo sisie no eye oya wapon adwuma ba bema wo honam ye oya wo koda wo kaja na se bi aduro no intimi nkoso dia me ba cho kopet Danny natural capsules obetimi afre was 0244 36 46 51 0244 Akoma FM 36 46 51 wona wo hwe TV no betimi afre number no e wo so me ba cho wo yare na enei wachina na unya ho aduro dia me ba cho bra Danny Herbal Clinic Danny Herbal Clinic yare bia de ware bia ye besa e dia ma ye wo Ashtown room mpacho wo de wo Danny Herbal Center wo Danny Farmer bowram ba bia wo ni nyina nyina adwuma kpako na bowram na e kire npa se o ko Danny Herbal Clinic na yare bia wo bia me ka hye Nyankopɔn mu nyam se wontimi fa yare no ensan fa nko wo chida me pacho Samson and they we are drugstore over the counter pharmaceutical company. O pesa obu a community dia Benji Danny Herbal Center yenu pari bi never gum never bo a community no. One so akoto Danny Herbal product bia no so no. Utu oni ese bi ni won ma me so sawachi frame number no metro ba bia bi won na nso akope bi apiato Ashtown Rome Misty Herbal Colina Fred Mens anase BT Royal akọ no akotobi me pacho yesi ye de bia gu honom ye ne de bae no Danny Herbal Center obae honom so na obetimi abo awram ye Ashtown Rome on na Danny Farmer ne di hwan mu se me pacho wo santase Akoma FM chemicals ye ni do so pono bi e wo honom pacho ba bi biara abeko bia no o de also open Danny Herbal product no bi e de ato na me pacho wo prostate o prostate na how prostate no Johnson no emaye me pacho o Johnson so ane emu yo ya ana o Johnson ane mu apai mi no me pacho kopet Danny prostate o frey ho akade bia de be ma Danny prostate o Danny Herbal de ye say abambo a ye de mani padua ne de ye mu a eti Mr prostate no yin ho adina na wontime nyon so a me so kone kopet Danny prostate o kwa koye say ne Ghana for na say ne bema koda hospital near the Robert Tony bema ma na chese oguma so me pacho bema bia prostate bema bia prostate na hormonal glands and also hormonal changes no ba obra wo nyini na wo prostate no sabi eye kese mu bai no so na emia odwunso twa no emia odwunso twa na sabi untimi nyunso na chese prostate na yi no na nei me no kasa me mpese bi beto no ntino bo modern na kopet Danny prostate wo abra wo prostate no anase prostate na enye kese na anasa o Johnson enkem na wo koda ho machi na Johnson tentem so dia mesro na chese o prostate no eno so ba anasa eye kese ba bomodi na kopet ani prostate o na so Johnson na be memu hyehye no o Johnson na be memu hyehye no on so kopet Danny prostate o na chese prostate no so no eho ekamba obi nso on ma sabi ono o Johnson na sabi mocha pa ne ba na chese be health an no me pa cho on so kopet Danny prostate o ebe ya mesro o de o koto afre ye e was 0244 36 46 51 0244 36 46 51 ene me adisua pompon so pa no ejan low libido ene ma no Akoma FM atenka no mo amuni atenka no mesro nya tofidie mesra mo nye nro bebre tonso kone kopet Danny tone Herbal mixture na efa bo ni pedua no ban ubenya tenka ni ubenya feelings unya bema da me kan self drive no ebe kosru yi pa ma nso no se be wanya tenka anase wanya nije e dia ma ukunu anase won kani enei me nkomo yi medbesia na bomode na frey it was 0244 36 46 51 0244 36 46 51 adondin no Danny tone Herbal mixture Danny Herbal Center yenupa ye dia badwa so no na we dey say maade no monkofa Danny Herbal mixture malaria duro no so no malaria de wato from ba dia
kɔpɛ danima heba mixture yɛdama se yɛma monity dasene yɛbɛsan ɛhyɛ bi nyame nhyɛ papa yɛfiri dane yɛnso yɛdama se yɛsan ma wakɔ abade baako ma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ne yɛde ma mo no yɛkɔ ahoma no so bia mu ai na yɛne yɛfrɛfoɔ nkɔdi nkɔmmɔ hello wodi ne baabi afrɛfrɛ good afternoon Pastor Femi Aisha me pastor sa ti ase wan sawe. Okay, Aisha yenko. Pastor oba no wanya de pra. Wanya de opo. Wanya de na ni kwai se nka orumom ne ko be ma no. Me da se pa. We dey ni ba bia frefre. Oba go se. Mi re. Ba o. Ejesu Akoma Prophet Kwamo highway. Asu bi ga wate. Mo mama me tia me amakotra na yawo onu kani aisa dai na mo arsada me chawo na obako sia na wo be fit ma papa na 20 cedis ade na akura no se me so me asebo o ja fa pa obako sia bro makra bai me da so papa we did baby afrefre but o efri chum me kata Africa sem okay chum yeti o me ka che gel na se ajapade onyankopon de ma oba no oyo hino president ukoni ma okoto etikana manche Akoma FM ya sine ngwasi abuno yasa oboko soro ayoba oboko fonso ayoba entu yomfo yepase me da se papa fans of Akoma Mu Nsem Maa Akos great family sansuna fans of Mama Akos ya the charity foundation and a happy home minia bembe Jane Mr. mo ya no ma share nyame enhia mo papa se mo boa ye program yi ya do say okay want me we bet me amba so 0322498035 we didn't baby free hello we didn't baby free Akoma FM. That's why I say 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243114497. We didn't baby a free. Hello? We didn't baby a free. Hello, we didn't baby a free. Pastor Femi na me free. Yo na yet you. Pastor Fred no me power was so kind. Me tia ma me sa nti be say me un baby for say boy ni ye djuma no. Okay, ya bema wo enwu baby a. FM. Wo ye adwuma no se de be ya wo so betumi aboa. Hye de so ma ye. Wo case bia wotumi de ba se wo bi ya bo ba ye ana se obi afa wo ba ana wo bi afa kwan bi so afa wo sofo bi malam bi konfo bi wakon ho no afa kwan bi so obetumi de case no aba enye menhweme bare nkwa wo de case bi wo bi a wo no obi aye black covenant obetumi e de aba wo de ba bia frefre me ka Facebook kan ti follow na no pe okay yet you me oba o fit te ma ko da ma so no dam na bi ko wo din kwa se asam te mo ntwe asom. Okay, me da se pa. Hello, we didn't baby a free. Hello. We didn't baby a free. You want to make us free dungo. Okay, yet you. Me bacho. Me je muju me de na me te mudi eni na test. Hello, we didn't baby a free. I am no afraid line near the amount. We didn't baby a free. Rabbi do manafo. Okay, Rabbi yet you. Bema onka no waya fu papa no ababa dis nine e wa nka ya kwesi 20 di man no so on fam mu na enko ma mu ni nipa Akoma FM. Yeah, that's a papa what's it please I'm Gina from Wager Bawe. Okay, or say onua I am on check my sound na ma wo mo ono message or de e ba ye no or say good afternoon Marcos please can okay ono so message or de ba ye no or say omo ntine ye etwetwese e wo nti ya na mo check e de amaye pa bibia to me akoso Akoma 87.9 FM Akoma Mu Nsem dwumade adwada adekosi fiada ubetumi abaso. I like watching this program. It's an educative program. Yame ensha papa akosia jumi ono the way efibogatanga ena eba ye messages no edoso na wonim say nyame ya domu a 12 March
yɛyɛ blood donation yɛtwe mogya na afei yɛde aboa yɛnnuanom a wɔn ɛwɔ kɔnfanakyɛ ban yɛresa bi ɔbɛkɔ no na wɔn ehia mogya ɛno nti bɔmmɔde atutum ka na ɛbra Akoma FM yɛwɔ askwa yɛne mmɔ no ɛna edi ɛnhwɛ ne mu askwa yɛne mmɔ no ɛna edi ɛnhwɛ ne mu nti bɔmmɔde a na ɛbra na bɛtwe wo mogya ne bi na afei yɛmfa ɛmmoa yɛnnuanom a wɔn ɛyare wɔnya kwanhyia na bibi nti wɔn hia mogya ɛyɛ 7 a.m. to 4 p.m. 7 a.m. to 4 p.m. oba na nso wabɛtwe wo die ne bi ɛde aboa ɛyɛ 12 March na kyerɛ sɛ bibia ɛtumi akɔ so kama ɛde ama yɛ nyina na mmom no OICTV ebe repeat program yi ɛyɛ 7 p.m. OICTV ɛna ɛbɔ 10 p.m. nso a Onua TV nso ɛbɛsan ɛrepeat uwo problem uwo case a bɔmmɔde ne fabra yɛwɔ askwa Kumasi askwa yɛ ne mɔ ɛna ɛdi nhwɛ no mu yɛnyi sika enu nti obi asisiw wɔ sɔfo bi afaw malam bi afaw duyefo bi afaw obi afaw oba Akoma obi di wafa FM. kwai bɔne bi so te sɛ yɛnua ba Mary die yi bia wobɛtumi ɛde aba obi kura hɔ a ne kunu pɛsɛ sɛbe ne to ɛna wɔfa na gye sɛ wɔamma fa to deɛ megya awadeɛ wowɔ case ne bi hwɛ na wɔamfɛre bɔmmɔdeɛ ne bra yɛbɛka ne yɛhwɛ biribia ɛde ama medin ɛde Maa Akos sesei deɛ mesɔre so na mede mo ama abusuapani Samia Champon ɛne n'agodie mu akɔnfoɔ no ɔde agodie mu nsɛm a ɛkɔɔtwi ba abrɛma de atoa mo so yɛadom ase ɛbɛhyia kyena Akoma Nsem na yetumi diatina oday. Akoma Nsem na yetumi diatina odo. Akoma FM.